Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari gaya dan keukuatan jaweueb saleuem, hi that lagée ureuëng gohlom cok bansos ngon BLT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal kalam wasilatan lil kitabah, wa ja'alal kitabah tariqan lil qiraah, wa ja'alal qiraah miftahan lil ma'rifah, wa ja'alal ma'rifah sabilan ilal ibadah, wa ja'alal ibadah khalisatan liwajhihil karim. Fahuwa ahlun ayyu'bada wa ahlun ayyushkara wa ahlun ayyuwahhada. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad alladzi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, wa 'allamal ummah, wa hadzdzabal akhlaq, wa anaral qulub, wa hadal basyariyata minadh dhulumati ilan nur. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul mursalin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi yassir wa sahhil wa la tu'assir alaina ya muyassira kulla amrin asir. Rabbi yassir wa sahhil wa la tu'assir alaina ya muyassira kulla amrin asir. Rabbi yassir wa sahhil wa la tu'assir alaina ya muyassira kulla amrin asir. Allahumma akrimna binuril fahmi, wa akhrijna min dhulumatil wahmi, waj'alna fahman nabiyyin, wa hifdzal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin, birahmatika ya arhamar rahimin. Ayyuhal ikhwah al-afadil, calon-calon jenazah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban keuadaan, Mak, sehat? Alhamdulillah, seumoga ureuëng syiek lôn beusehat mandum. Amin. Ureuëng agam kiban keuadaan, sehat? Alhamdulillah. Nyang muda-muda kiban, seumangat? Tameudoa bak Allah, nyang sakét seumoga cepat sehat. Amin. Nyang gasien seumoga bagaih kaya. Amin. Nyang susah seumoga cepat seunang. Amin. Nyang beulom na lakoe seumoga cepat dapat lakoe. Amin. Walaupun lakoe gob. Amin. Kemudian yang muda-muda semoga sehat selalu, bahagia dunia dan akhirat. Semoga yang muda-muda gampông Itam Pui nyoe dapat jodoh janda kaya. Amin. Oke, baik, syedara lôn. Buah langkah yang paling utama, mari saban-saban geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah mantong neutitipkan nyang namanya iman dan Islam di dalam dada-dada geutanyoe. Walau akhir-akhir ini kita bisa melihat, bisa menyaksikan bahwa kehidupan geutanyoe ureuëng Islam dan beriman tidak lagi mencerminkan bahwa geutanyoe ureuëng Islam. Sehingga Islam hanya terstempel pada KTP sebagai syarat untuk cok péng BLT sagai. Karena sejatinya ureuëng Islam dan ureuëng beriman adalah senantiasa ureuëng-ureuëng yang bertakwa kepada Allah, senantiasa menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan segala larangan-larangannya. Tetapi akhir-akhir ini, geutanyoe ureuëng Islam nyang notabene umat Nabi Muhammad, perilaku kehidupan tidak lagi mencerminkan geutanyoe ureuëng beriman. Sehingga sangat banyak umat Nabi Muhammad nyang hana seumbahyang, hana galak keu iéleumé, terjebak dalam perjudian, narkoba dan sebagainya. Ya inong-inong meuagam, ya agam-agam meuinong. Namun dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa Taala, bahkan dengan kudrahnya, sampai dengan detik nyoe, geutanyoe mantong geutitipkan di dalam dada geutanyoe nyang namanya iman dan Islam. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, iman dan Islam nyang na di dalam dada geutanyoe beukekal sampai akhir hayat kehidupan geutanyoe. Tameudoa bak Allah, bék awai iteubiet iman deungon iteubiet nyawöng. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, akhir-akhir kehidupan geutanyoe beudalam keuadaan seulamat iman, akhirnya menjadi penduduk syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena apapun cerita lagée lôn tuan peugah bunoe, geutanyoe banmandum nyoe adalah calon-calon jeunazah yang dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian selanjutnya, saban sari kita bersyukur kepada Allah, dikarenakan oleh Allah sampai dengan detiknya, sampai dengan menitnya, bahkan sampai dengan malamnya, mantong neubri kepada geutanyoe yang namanya nikmat kesehatan. Geutanyoe mantong na mata yang masih mampu melihat, masih punya telinga untuk mendengar, masih punya kaki untuk melangkah, masih punya tangan untuk mengangkat sesuatu yang ingin diangkat. Namun yakinkanlah, di luar sana cukup jai hamba Allah yang broken na mata yang trang tiba-tiba mata nyan kabur dan buta, yang broken na geulinyueng yang mampu geudengar suara, tiba-tiba pendengaran gobnyan ka klo, tidak bisa mendengar apa-apa. Dulu punya kaki yang sehat, mampu melangkah ke meunasah, masjid, majelis taklim dan tempat kebaikan, tapi akhirnya kaki tersebut lumpuh stroke yang hanya duek di ateueh kursi roda, kemudian ditulak lé ureuëng laén ho nyang reuncana geuneuk jak. Tapi lé geutanyoe malam nyoe mantong geubri nikmat sehat lé Allah, sehingga na mata mantong deuh neukalon lôn tuan, na geulinyueng mantong deuh neudeungoe peue nyang lôn sampaikan. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, apapun untaian kata yang diteubiet dari lisan lôn tuan, andai kata seupôt beujeuet keu lampu, andai kata sijuek beujeuet keu ija limbot, andai kata sakét beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa, yang intinya manfaat dunia, bahkan untuk akhirat selama-lamanya. Cuman ayah, teungku-teungku sekalian, sebelum geutanyoe berbicara panjang lebar, taneuk coba kalon, apakah geutanyoe nyoe termasuk hamba Allah, umat Nabi Muhammad yang bersyukur terhadap nikmat sehat atau tidak? Tacoba kaji, tapét-pét mata, tapét-pét bleuet, takalon Al-Qur'an. Al-Qur'an yang merupakan kalam ilahi yang Allah peutreun bak Jibrail, kemudian Jibrail neusampaikan kepada baginda Nabi, dari baginda Nabi neusampaikan kepada umat. Geutanyoe nyang na sehat, nyang geubri nikmat sehat lé Allah. Coba tanyakan dalam até keucil geutanyoe. Uroe nyoe na umu geutanyoe 30, 35, 40, 45, 50, bahkan 60. Ci tanyong siat padum goe ka lheueh takhatam Al-Qur'an nyoe. Kadang miris, jangankan untuk taneuk khatam Al-Qur'an, membaca pun tidak bisa. Itulah geutanyoe, tanda geutanyoe tidak bersyukur terhadap nikmat sehat yang telah Allah titipkan. Kesehatan yang telah Allah titipkan kepada geutanyoe. Coba neupét-pét bleuet, neucép-cép, berapa persen nyang geutanyoe infak untuk taibadat kepada Allah yang akan menjadi bekal óh lheueh geutanyoe tameuudeb di dalam dunia nyoe. Taakui atau tidak, semua hamba Allah rata-rata dia tidak pandai bersyukur nikmat sehat, yoh mantong na nikmat sehat tersebut. Pajan barô meuyum nikmat sehat nyan? Ketika nikmat sehat tersebut ka gadôh, barô meuyum nikmat mata ketika mata nyan ka buta, barô meuyum nikmat geulinyueng ketika nikmat geulinyueng nyan ka kle. Maka neukheun lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam sebuah ayat, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Apabila kamu pandai mensyukuri apa yang telah Aku berikan, maka kamu hebat. Tetapi jika sebaliknya, maka tunggulah azab Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sangat pedih dan dahsyat, dan kamu tidak akan sanggup. Maka mak, untông na nikmat sehat yang Allah titipkan, bersyukurlah kepada Allah. Kemudian, yang keulhèe, kita bersyukur kepada Allah terhadap nikmat harta yang telah Allah titipkan kepada kita, sehingga kita memiliki harta-harta yang berkah. Sebagai bukti, geutanyoe jeuet takalon deungon kasat mata geutanyoe. Lumayan cukup jai ureuëng nyang hadir bak halaman meunasah Itam Pui nyoe. Itu semua berkat harta nyang geutanyoe infak pada jalan maulid nyoe. Kadang sigohlom nyoe geutanyoe na tameukhanduri maulid. Takhanduri kepada anak yatim, fakir miskin, duafa, orang-orang daif, orang-orang yang lemah. Malam nyoe geutanyoe tapeuduek maulid, tapeusiapkan makanan bermacam aneka ragam menu makanan, dihiasi dengan buah-buahan. Itu semua rezeki yang ada pada diri kita. Dan itu terbukti bahwa rezeki nyang na bak geutanyoe adalah berkat neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena neupeugah, salah saboh tanda rezeki hamba Allah itu berkat, maka rezeki itu disalurkan pada tempat kebaikan. Ketika rezeki nyang geutanyoe mita korban ibadat hana sempat taikot majlis taklim, kemudian rezeki nyan abéh bak tempat nyang hana geuridai lé Allah, inan jeuet terbukti bahwa rezeki nyang na bak geutanyoe hana berkat. Walaupun péng na lam kéh, pikeran teutap hana teunang, até teutap hana teuntram, dan ata nyan cukup jai dirasakan oleh hamba Allah. Sira taduek-duek bak keudè kupi, tiba-tiba trok ngon geutanyoe. Putra ikheun, "Hana cara sagai, péng na, tapi pikeran ku that susah lagi. Ngon peurumoh ku karu, aneuk batat-batat, udeb hana paih sagai." Itu semua, rata-rata itu sering dikeluhkan oleh umat Nabi Muhammad. Pakon? Jawabannya simple. Karena watée tamita rezeki, takorbankan ibadat. Neuakui atau tidak, geutanyoe ayah uroe nyoe adalah korban. Korban dalam pencarian nafkah. Gara-gara tamita nafkah, geutanyoe tidak sempat salat. Gara-gara tamita rezeki, geutanyoe hana sempat taikot majlis taklim. Pakon? Karena geutanyoe ka hék bak takeureuja. Leulah malam ka teungeut, sehingga majlis taklim lam siminggu sigoe tidak bisa hadir. Pakon? Karena demi peurumoh dan aneuk. Beutôi, mak? Hai, dara Leupeuen. Suami geutanyoe keu soe mita rezeki? Keu geutanyoe, jujur kan? Keu aneuk geutanyoe, beutôi? Oke, maka na ngon tabloe skincare kan? Na ngon tabloe bajée, jilbab, rok, sandal, tah, segala macam. Betul? Kalau bukan karena lelaki itu, kamu itu bukan siapa-siapa, OMG semua. Ma'asyiral muslimin, ayyuhal ikhwah al-afadil. Maka tarik garis kecil. Nyoe malam nyoe neuniet ju nyoe mak kon aneuk, kon pendakwah. Sang lôn rasa ngon lam kawan ureueng inong nyoe, awai lôn inoe sang itampui nyoe. Ilôn 2008, 2009, 2010 lôn itampui. Jalan hana meuaspal lom lagèe nyoe nunggu. Mantong batèe ubé-bé raya. Kamoe duek idéh ateueh glé bak jambu jaga idéh. Teuh uroe péh batèe ngon meu'en cabang inan. Jameun lam darurat. Oh kon hai lheueh darurat. Maka hadir lôn keunoe nunggu. Malam nyoe seubeutôi jih nyoe kon jak dakwah. Peureulèe diingat, karena hana mungkin lôn jak dakwah ureueng droeneuh ureueng-ureueng nyang saleh-saleh, ureueng nyang gèt-gèt, ureueng nyang taat, apalagi ureueng-ureueng inong watèe takalon wajah-wajah, hi wajah-wajah asoe syeuruga tu. Mang keukurangan bacut hana glowing sagai. Mungkin faktor ekonomi. Ayyuhal ikhwah al-afadil, woe kepada konsep asal. Maka bersyukur terhadap nikmat sehat tersebut, supaya kita menjadi hamba yang hebat dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih droe keu nyang muda-muda, nyang mantong sehat, nyang mantong kuat, mak gata nyang ka leumoh, ayah gata nyang ka leumoh. Cari rezeki, bantu mereka, peuseunang mereka, bahagiakan mereka, dan cok harta keuhai adu meutuwah, meuseudeukah beuleu keu ureueng syik gata. Ada sebuah kejadian, mak. Na sidroe aneuk muda ijak meureumpok ngon mak. Ipeugah bak mak, "Mak, hana lôn tukon dalam-dalam akhir-akhir nyoe lôn susah that, mak. Rezeki lôn mita han jeuet keu rezeki. Tuboh lôn sakét siat. Pikeran lôn gundah gulana geulisah hana meu-oh, mak." Putra iteubiet bahasa bak aneuk meutuwah nyan, "Mak, neumeudoa keu lôn sikrek beumudah rezeki mak beuh." Gét, geuseuôt lé mak. Tiba-tiba siang berganti dengan malam. Sepertiga malam geubeudôh mak geutanyoe, geuambil wudhu, geupakèk meukeunah, kemudian geujak seumbahyang tahajud. Dalam tahajud nyan ureueng syik geutanyoe geuklik geumo ba-e. Air mata orang tua kita membasahi dua pipinya. Bulut dua pahanya dengan air mata karena mendoakan kepada anaknya. Tiba-tiba anaknya, rezekinya mudah, hidupnya damai, tentram, keluarganya oke, semuanya tidak ada masalah. Akhirnya apa? Dia melupakan orang tuanya. Peureuté keu lé aneuk muda nyoe kan. "Mak, neumeudoa lôn beumudah rezeki beuh." Gét neuh, ka meudoa lé mak, ka mudah rezeki. Watèe ka na péng, ka ureueng laén ipeuteunang. Agak lain. Agak lain. Maka bersyukur kepada Allah terhadap nikmat sehat tersebut. Dan nikmat harta begitu juga. Di antara nikmat iman dan Islam, nikmat kesehatan dan harta, ada satu nikmat lain, yaitu nikmat kesempatan. Dan jarang that ureueng teuingat kepada nikmat kesempatan tersebut. Sebagai bukti dan fakta, lé Allah Subhanahu wa Ta'ala malam nyoe, di samping geubri kepada geutanyoe nikmat sehat, Allah juga geubri nikmat kesempatan. Ini luar biasa. Pakon luar biasa? Karena meunoe Teungku, ayah ureueng syik banmandum, hana mandum ureueng sehat nyan geutakdirkan lé Allah Ta'ala, geusempatkan lé Allah untuk beribadat. Sementara geutanyoe malam nyoe, di samping geutanyoe sehat, juga geubri nikmat sempat lé Allah. Sehingga phui pada langkah Teungku, mudah pada pikiran, roh tajak bak teumpat dakwah. Jak bak teumpat dakwah nyoe bukan manusia kaleng-kaleng. Karena kehadiran kita ke tempat ini, itu murni pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata lé Allah hana neupiléh geutanyoe malam nyoe, maka sudah dipastikan kita tidak bisa hadir pada tempat yang mulia raya nyoe. Maka ureueng nyang jak keunoe itu semata-mata karena Allah sayang kepada geutanyoe, karena Allah cinta kepada geutanyoe, sehingga menjadi tolak ukur. Apa tolak ukur? Apakah lé geutanyoe nyoe óh lheueh maté jeuet keu asoe syeuruga atawa jeuet keu asoe neuraka? Maka kembali ke laptop. Seseorang itu akan dia mati bagaimana dia hidup. Jika gét tameuudeb akan gét tamaté, jika gét tamaté akan gét neubangkét lé Allah Taala. Ketika aktivitas kehidupan dunia geutanyoe taisi dengan bermacam aneka meragam ibadat, itu tanda bahwa geutanyoe geuneuk peusiab lé Allah Taala akan jeuet keu asoe syurga. Maka simpel mak kan? Hai mak, oi. Hana deungoe nyoe. Ka, meunyoe itanyong lé ureuëng, cupo itanyong. Malo itamah bacut teuk. Cupo malo. Ka. Pat tatanda ureuëng nyoe akan jeuet keu asoe syurga? Kiban jawaban? Soe nyang jeuet jaweueb 100 ribèe. Tanda ureuëng jeuet keu asoe syurga watée udeb dalam ibadat keupada Allah Taala. Tanda ureuëng nyang akan geupeusiapkan jeuet keu asoe neuraka seumasa udeb maksiet keu Allah Taala. Itu aja gambarannya, Teungku meutuah. Karena geutanyoe kiban taudeb meunan tamaté, kiban tamaté nyan keuh meunan geubangkét lé Allah. Maka neuk kalon droe asoe syurga atau asoe neuraka, kiban ju. Deuh, masing-masing deuh mandum. Kemudian, rahmat dan sejahtera kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, alladzi arsalahullahu rahmatan lil alamin. Sosok Nabi yang merupakan rahmat bagi sekalian alam. Kata rahmat nyoe sangat sering geutanyoe deungoe dan taucapkan. Tapi kadangkala kita belum paham apa itu rahmat. Rahmat nyoe mak, idin lôn peugah beu, supaya nak jeuet keu iéleumé. Rahmat nyoe tergantung kepada siapa geunisbahkan. Jika rahmat geupeuisbat kepada Allah, maka meureumpok kasih sayang Allah. Ketika meureumpok kasih sayang Allah, dakhalal jannah, geutanyoe akan jeuet keu asoe syurga. Nyang keudua, na rahmat dari orang tua. Makna rahmat daripada orang tua adalah kasih sayang dua ureuëng syik. Ketika geutanyoe meureumpok kasih sayang ureuëng syik, maka dunia akhirat geutanyoe akan jeuet keu aneuëk nyang bahagia. Karena seorang wali Allah pernah mengatakan dalam sebuah kitab, apa katanya? Pertama, hai neuk meutuah, jika gata peureulée seunang, maka peuseunang ureuëng syik gata. Jika gata ingin bahagia, bahagiakan orang tua gata. Jika kamu ingin kaya, maka bersedekah sebanyak mungkin kepada orang tua gata. Kenapa? Kebahagiaan seorang anak sangat tergantung pada bahagia seorang ibu dan ayah. Maka bunoe lôn cikot bak aneuëk muda bacut. Kadang eunteuk ka teungeut, hék bunoe bak geukeureuja, kadang siat teuk ka geujak istirahat. Maka droe nyang muda-muda sudah saat jih, idroe ka cok sikap, ka ambil sebuah tindakan, ka hei mak, ka hei ayah, ka peuduek di hadapan kah. Kheun bak mak, kheun bak ayah, "Mak, ayah, kaseb keureuja, kaseb mita raseuki, droeneueh ka tuha, droeneueh ka leumoh, droeneueh ka sakét. Mulai detik nyoe bah lôn nyang mita raseuki, mak. Bah lôn nyang mita raseuki, ayah. Adék nyang i dayah bah lôn nyang kirém péng. Kakak nyang teungoh kuliah bah lôn nyang kirém beulanja." Geutanyong lé mak, "Man ho kajak, aneuk?" "Lôn, mak, lôn jak meuranto, lôn jak mita raseuki, lôn jak u Malaya, u Medan atau u Jakarta, teuseurah." Teungoh taboh-boh bajée lam tah, geukawot lé mak, "Neuk, ka balek ilée. Beutôi kajak meuranto, neuk?" "Beutôi, mak." "Meunyoe kah ka beutôi kajak meuranto, aneuk meutuwah, kah kajiôh ngon mak, kah kajiôh ngon ayah. Hana soe teugor jika kah salah, hana soe peuingat jika kah gadôh ingat. Maka aneuk meutuwah, sigohlom kah meulangkah, peurtama, hai aneuk, seumbahyang bék tinggai-tinggai jika kah ka kajak mita raseuki. Nyang keudua, mak, mita iéleumé neuk beuh. Nyang keulhée, mak, bék mita raseuki nyang hareuem. Nyang keupeuet, mak, bék meuganggu-ganggu gob. Nyang keulimong, mak, mita raseuki neuk, niet peuseunang mak, niet peuseunang ayah. Beu-ék kaba mak umrah, beu-ék kaba ayah keu umrah. Insya Allah neuk meutuwah. Jika han kaya, udeb keuh seudeurhana. Namun jika ka mita raseuki, watée ka na péng, kon ma keutingat, tapi janda gob. Na péng 500 keu janda 300. Keu droe 200. Ikirém keu mak lusa ipeugah. Anjai. Peue ka peugah Jamal? Bék. Bék aduen. Ingat sosok seorang ibu yang melahirkan dirimu, beukah rahim geuh. Tap tueb, tap tueb putôh urat geuh. Kah 3,8, bahkan 4 kilo. Strek mat pruet ma keu bak lahé kah. Maksud strek mat nyang krot. Tapi geutanyoe aneuk lalée na mo. Asai ka na péng, ka cok inong, ka ba bak supermarket, ka healing, holiday keunoe, holiday keudeh, shopping keunoe, shopping keudeh. Ma keuh daster beukah raya takue paneuk sapai meugantung lom pakai. Tapi aneuk muda itam tampu nyan hana meunan, sibak agam. Tameudoa bak Allah, Nabi, ya Allah, aneuk muda itam tampu nyan beukaya-kaya mandum. Amin. Beumeurumpok dara barô kaya. Maka nyang muda-muda mita dara barô nyang kaya. Bék droe keu gasien, peurumoh gasien, watée lahé aneuk, krak gasien. Bék meunan jih. Ka droe teuh gasien, mita peurumoh nyang na péng bacut. Meunan jih. Oh, teungku jeuet keu lamiet. Pane jeuet keu lamiet? Soe peugah geutanyoe tameukawen ngon ureuëng kaya jeuet keu lamiet? Jeuet keu lamiet meunyoe lakoe gét lakoe atom. Ibeudôh éh poh 4 beungoh, iéh poh 4 seupôt. Ah, jangan. Mita raseuki. Ka, nyan teuk lah hana peureulée ata nyan. Nyan iklan. Sabab lé nyoe sayang that aneuk muda ma. Di-update beurita i Banda Aceh nyan, hareuga méuh simayam 7 juta 50 ribée. Hana lé aneuk mak, phak. Méuh 7 juta 50 ribée simayam. Man na tameukawen 20, 2 kali 4, 14, 140 juta. Man awak nyoe dari Tampui keudeh u keudè Trieng Gadeng, dari keudè Trieng Gadeng itamong Meureudu, bui, peubrek jak, peubrek keulileng, iwoe keunoe itam Tampui, tahieng keunoe, lhok iteubiet. Mana ni manu? Maka mak saran lôn, hai meunyoe neupatéh. Neupatéh peujeuet, hana peujeuet. Hai lôn cuman saran. Jameun jeuet jeulamé 15 mayam karena murah. Hareuga jeulamé 1 juta, 1 juta lhée, 2 juta. Uroe nyoe hareuga jeulamé 7 juta. Jeulamé sidara 15 mayam. Maka lôn sabe kupeugah, droe keu nyang muda-muda, hana payah lé ka meukawen ngon aneuk dara lé, ka mita janda kaya mantong. Singoh lé ka meukawen ngon janda kaya, ka na péng, baru ka meukawen ngon aneuk dara lom. Jadi paket hemat itu. Ka. Nyan geukheun rahmat daripada orang tua, mita kasih sayang ureuëng syik. Andai kata takalon leubeh dekat, pakon lé geutanyoe harôh tamita kasih sayang ureuëng syik. Pertama ilée kan babul jannah, orang tua itu pintu syurga. Syurga kita anak itu ada di bawah telapak kaki ibu. Ke mana kamu melangkah, ibumu ridha, pasti langkahmu itu akan bahagia. Pasti langkahmu itu akan menjadi langkah orang kaya. Tetapi jika langkahmu tidak diridai oleh orang tuamu, maka kebahagiaan itu hanya mimpi belaka. Maka mak lôn peugah bak droeneuh, bék sagai-sagai mengeluarkan kata-kata yang jelek terhadap aneuk. Ketika droeneuh teungoh beungéh, bék peuteubiet doa-doa nyang hana gét kepada aneuk. Kenapa? Ada beberapa alasan. Pertama, doa ibu itu mustajabah. Peue nyang droeneuh meudoa keu aneuk, mandum geuteurimong lé Allah Taala tanpa hijab. Mana goe teungku, lôn aneuk hana bahagia, sementara mak lôn sabe geumeudoa keu lôn. Ah, bukan ibumu hanseb syarat doa, tapi untuk trok doa keudroe keuh hanseb syarat. Nyang keudua mak, hana amal nyang mempercepat tanyoe tamong dalam syurga kecuali berbakti kepada orang tua. Kenapa? Karena ridallah ma'a ridha walideh. Ridha Allah itu Allah simpan bersama ridha orang tuamu. Jika orang tuamu ridha terhadap dirimu, maka Allah juga akan ridha. Neukalon, neucoba uji. Na aneuk limong lam saboh rumoh tangga, bacut. Jamal, Jamil, Mariana, Mariati. Nyoe sidroe teuk Ibu Khari. Limong boh aneuk. Di antara limong boh nyoe, na sidroe aneuk cukup bèrèh udép jih. Péng cukup jai, peurumoh kôb tari, aneuk saleh-saleh, ngon masyarakat paih udép teuntram, hana problem sapeue jih. Aduen nyoe nyang laén i Jamal, i Jamil, i wék-wék, i wék-wék inoe gadôh lé tabunggah janda gob. Contoh, contoh, contoh. Jadi, agak laén jih sidroe. Nyan meunyoe tasurvei keudeh, tajak rumoh, tatanyong bak mak, "Hai mak, pakon aneuk droeneuh saboh nyang nyoe sukses that udép?" "Hai aneuk meutuwah, ka ata ka katanyong, seubeutôi jih hana peureulée kupeugah. Aneuk lôn nyang saboh nyoe pakon bahagia that udép, ijih na ngon lôn cukup gét akhlak. Asai ka na péng jih hana tuwoe meuseudeukah keu lôn. Walaupun jih jiôh teutap icok HP, itelepon, 'Assalamualaikum, Mak.' 'Waalaikumsalam. Kiban keuadaan, Mak?' 'Sehat.' 'Alhamdulillah, sehat, Mak.' 'Mak, kiban keuadaan?' 'Sehat, Mak.' 'Sehat, Neuk. Ayah kiban, Mak?' 'Sehat cit.' Padahai mandua geukrak sulet. Karena ureuëng nyang paleng sulet lam donya nyoe, mak geutanyoe, yah geutanyoe. Hana ureuëng nyang leubeh sulet daripada mak dan yah teuh. Andai kata itanyong lé ureuëng, soal jika kita ditanyai orang kita, soe nyang paleng sulet lam donya nyoe, maka jawaban jih adalah ayahmu, ibumu. Mereka pakon sulet? Pertama, geutem tôb susah droe geuh, geupeudeuh seunang bak geutanyoe aneuk. Nyoe. Tatanyong, "Mak, na péng?" "Na, Neuk." Padahai ka dua uroe hana péng. Ayah teuh meunan cit, "Kiban keuadaan ayah?" "Sehat." "Sehat, Neuk." Padahai jarom infus bak jaroe geuh. Maka droe keuh nyang dara-dara, adék lôn, I love you. Ka deungoe haba aduen keu malam nyoe. Pernahkah adék woe sikula atau adék woe kuliah, adék dong bak ateueng blang, ayah rukuk lam blang, ayah itot lé uroe, irah lé ujeuen, kulét rueng jeuet teumuléh. Ini ibu Budi, ini bapak Budi. Geuwoe ayah teuseupôt tatanyong, "Ayah, bunoe lôn woe sikula na lôn dong bak ateueng ayah, lôn kalon ayah lam blang. Pakon hana ayah peupah blang? Pakon ayah keureuja keudroe? Ayah ka leumoh, ka sakét, peue geuseuôt lé ayah?" "Hai Neuk, sengaja hana lôn peupah. Nak tinggai péng keu kah Neuk kajak sikula. Nak tinggai péng keu kah Neuk kah i dayah. Nak tinggai keu aduen keuh. Ya iduek-duek bak keudè kupi Bang Ih na hana ngai bayeue kupi." Hana geupeupah, teutap geukeubah keu aneuk. Maka, di mana beda seorang ayah sama ibu? Ikheun lé ureuëng, memang mak nyoe hék that meungandong, 9 buleuen 10 uroe, susu nyang jatah, ya, geupiek geutanyoe, wathon. Ya kan? Man ayah, peue hana berjuang? Bukan. Darah yang mengalir lam tuboh geutanyoe nyan darah yah teuh. Andai kata hana darah yah teuh, maka hana susu bak ma teuh. Maka bersyukur kepada ayah, bersyukur kepada ibu. Dua-duanya adalah manusia hebat di atas permukaan bumoe nyoe teungku. Maka bersyukurlah, berbuat baiklah kepada ibu dan ayahmu. Bék sagai-sagai ureuëng syiek gata tersakiti. Bék sagai-sagai ureuëng syiek gata terzalimi. Tetapi uroe nyoe lôn kalon, lagée bunoe sigohlom jak dakwah, tiba-tiba di-inbox lé ureuëng. Jak tanyong masalah solusi, kiban cara teungku solusi bacut. Jadi mak tuan kée teungku kan, gét that teuga geuseutir rumoh tangga kée, meunan ituléh bahasa, leupah teuga geujampu rumoh tangga kée lheueh geumeukawen. Tiep uroe saát geutelepon aneuk geuh geutanyong, na ibi péng lé lakoe keuh, na ideuet-deuet lé lakoe keuh, na ipoh-poh keuh, na ibloe bajée keuh, pih ma bangai. Hai mak, ih, pih-pih mak asoe syeuruga kée. Hai mak meutuwah, lheueh neupeukawen aneuk neuh, bék nak tanyong-tanyong ata nyan. Nyan sumber paké aneuk ngon lakoe. Paleng-paleng neutanyong, "Neuk, sehat?" "Sehat, Neuk." "Bék brok-brok akai keu lakoe keuh beuh, karena syeuruga kah nyan di bawah teulapak kaki lakoe keuh." Iseuôt lé aneuk, "Tapi lakoe lôn gaki jih crah-crah, Mak." Adab crah-crah pih rot nan mengalir sungai-sungai syurga. Jangan menyek-menyek. Lakoe nyan walaupun tinggi-tinggi teutap ureueng hayeue nyan. Beutôi lôn peugah nunggu. Maka geutanyoe lakoe gasien, adak gasien geutanyoe lakoe teutap bos. Man bos gasien. Nyoe peugah, payah peugah nyoe leubeh nyoe, karena ada peureulèe. Neukalon uroe nyoe neujak bak kantô peue nyang masalah teumaleuek nyang peue nan nyan. Mahkamah? Mahkamah, ha? Ka. Nyan bang, neujak bak kantô mahkamah kadang malam-malam jeuet neujak. Meuantri ureueng inong inan, jak pasah lakoe idong. Tatanyong, pakon ka pasah lakoe keuh? Lakoe lôn hana geubi nafakah keu lôn. Nafakah peue nyang hana geubi? Nafakah batén. Aneuk padum boh ka peuet, mampu nafakah batén lom, kupéh ngon miet maté keuh. Aneuk ka peuet mantong peugah nafakah batén. Hana malèe. Tatanyong lom, pakon ka pasah lakoe keuh? Lakoe lôn hana ibloe bajèe keu lôn. Hai! Bajèe lamari, watèe ka topéh tumpang ngon teuôt, hanjeuet ka gunci lé, ka peunoh. Maka geutanyoe lakoe, tanyoe lakoe na kaya, peuteungahan gasien. Hana syarat ureueng inong jak pasah geutanyoe di uma lawét nyoe wan. Paleng-paleng khuluek, khuluek jeuet. Bang, teuh kalon droeneuh. Meurukoe hana neupiôh lawét nyoe, sang hana péng neuh kan? Nyoe itu. Nyoe pat péng 10 juta bang, neutaleuek lôn keudeh. Neucok péng bèk taleuek. Jadi, tanyoe bèk lah mak meunan. Jadi, nyang kon bahan dakwah lôn nyan. Karena ilôn dakwah jareueng that kupeukhem ureueng. Nyang malam nyoe lé pakon pih nyan. Ha, ilôn peukhem-peukhem ureueng ilôn mak. Ilôn kudakwah naseuhat. Nyoe ék neuduek, neuduek, ha, ék neuduek nak woe. Nyang bèk neujak preh lagu inoe, nak preh lucu, hana nunggu. Hana nunggu. Neuduek bak dakwah beuna manfaat. Meunyoe sigohlom dakwah hana seumbahyang, lheueh dakwah beuna seumbahyang. Meunyoe sigohlom dakwah hana jak beuet, lheueh seumbahyang beuna jak beuet. Meuseu sigohlom dakwah meujudi, depo, lheueh dakwah piôh, kaseb, nyan barô dakwah. Meunyoe jak dakwah jak peugah haba bangai lem, hai kudeungoe kèe nyan. Nyoe peue nyang ureueng chik keumandu mo. Nyoe mak. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, woe bak thot, geutanyoe mak bèk neupeubrok meulintèe neuh bak aneuk. Kan ka lheueh kupeugah jameun hana kubi meukawen ngon jih ka eu putra ka rasa. Ka eu a keuh kiban ka bahagia. Iwoe itampui ngon Pajero iwoe. Na lhèe buleuen iwoe keunoe ka trok ka Polres Pidie Jaya, rupa jih mafia sabe lakoe ai. Man meuseu geutanyoe gasien, keunoe Honda Revo, plat hana, pajak hana bayeue-bayeue. Rem keue hana imat lé, keuneupot sigoe ngon klakson imeusu. Itanyong lé ureueng nyan teupeue meulintèe nyan kon teungku hana kutusoe ureueng mita derma keu dakwah. Hana teujeuet. Hana teujeuet peugah meulintèe malèe. Ka. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh tamita rahmat ureueng syik. Mita rahmat dari malaikat. Kiban rahmat dari malaikat? Maghfirah. Kiban maghfirah? Keampunan dosa. Neukheun lé Imam Suyuti di dalam sebuah kitab, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikah ala hadzal bait awil masjid awil mahallah awil makan awil musallah." Apabila bak saboh teumpat na teujadi pembacaan Al-Quran, pembacaan salawat kepada Nabi, khanduri, sedekah, makanan kepada orang-orang yang membutuhkan makanan, maka di situ ada para malaikat yang meminta keampunan dosa kepada siapa pun yang hadir pada tempat tersebut. Maka mak, ayah, lôn peugah bunoe. Tanyoe nyang duek bak dakwah nyoe adalah ureueng-ureueng hebat. Pakon hebat? Karena nyoe di ateueh ulèe geutanyoe na peuet droe malaikat nyang minta keampunan dosa kepada geutanyoe. Maka geupeugah lé gurèe geutanyoe, "Hai, gata nyang jak bak dakwah, bèk ilèe tawoe sigohlom seuleusai dakwah." Kon bèk hana ngon mubalek, Teungku, bèk salah muphom. Kan teungku. Pakon han geubi woe bak dakwah? Karena meupeulikot para malaikat. Dalam hadis nyang laén, bak saboh teumpat na teujadi pembacaan salawat. Di situ ada ruhku, kata baginda Nabi. Nyoe bak sajan geutanyoe na roh baginda Nabi. Sajan geutanyoe na nur para malaikat nyang meminta keampunan dosa bagi geutanyoe. Maka, meunurot lôn, meuseu tanyoe tajak bak dakwah, taduek siat, kemudian tabeuet punggong, tabeudôh tawoe, nyan kan jauh leubeh baik ayah meutuwah, phon kon bék neujak. Beutôi lôn peugah teungku, mangat neudeungoe idéh i rumoh. Keutimbang neujak keunoe, neuduek siat, kemudian neubeudôh neuwoe. Pakon? Meupeulikot roh Rasulullah, meupeulikot para malaikat. Maka setiap dakwah, panitia sabe-sabe geupeugah, "Bék tawoe ilée sigohlom seuleusai dakwah." Itu maknanya, mak. Sehingga lé Allah Subhanahu wa Taala keupada ureuëng nyang duek bak teumpat dakwah, geubi pahala seumbahyang sunat 5000 boh rakaat. Lagée tajak jeunguk ureuëng sakét 1000 droe teungku. Hebat teungku. Andai kata tatanyong, seulama udeb na seumbahyang sunat 5000 boh rakaat? Ndak pernah. Seulama udeb na jak jeunguk ureuëng sakét 1000 droe? Belum pernah. Kadangkala jangankan 1000, mak sakét hana rampok jak saweue. Jangankan 1000, kadang-kadang ureuëng i sampéng rumoh hana meureumpok jak kunjong. Teutapi keutika geutanyoe taduek bak dakwah, lagée taseumbahyang sunat 1000 boh rakaat. Lagée taseumbahyang sunat 5000 boh rakaat, riwayat nyang laén. Dan lagée tajak jeunguk ureuëng sakét 1000 droe. Hebat teungku. Sehingga seuleusai dakwah, takubah teumpat nyoe, tabeudôh tawoe. Geutanyoe bagaikan kertas putih yang tidak ada coretan apapun teungku. Bersih daripada kotoran dosa, tapi dosa yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Adapun dosa cok peurumoh gob, dosa cok lakoe gob, nyan hana keuampunan bak Allah, payah lakée meuáh bak peurumoh, bak lakoe. Naudzubillah, summa naudzubil. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah. Nyang keulhée na rahmat nyang geunisbatkan keupada Rasulullah, yaitu syafaah. Syafaah Nabi. Syafaah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kata ipeugah pertanyaan soe lé Nabi nyan, Nabi itu adalah seorang anak yatim yang lahir di padang pasir, yang gersang, tandus, yang ayahnya wafat sebelum beliau lahir, ibunya wafat saat beliau kecil, kemudian disusul oleh kakeknya, seorang anak yatim yang tidak punya pangkat, yang tidak punya jabatan, tetapi mampu merubah pola pikir kehidupan dunia dari pemikiran yang tidak memiliki peradaban kepada sebuah pemikiran yang cerdas dan hebat. Kalau bukan karena Rasulullah, mak, geutanyoe bukan siapa-siapa. Ureuëng inong, jameun masa jahiliyah, semua dipenggal. Ikoh takue mandum. Ubeuet-ubeuet dipeumaté. Tetapi dengan berkat lahir Rasulullah, mak, perempuan itu menjadi perempuan yang hebat dalam pandangan agama. Menjadi perempuan-perempuan yang super, jeulamèe-nya mahal-mahal, hidupnya glamor, mewah, glowing, glow up, luar biasa. Tetapi kalau bukan karena Rasulullah, oh, kita bukan siapa-siapa. Maka pertanyaan jih meunoe, coba tanyong dalam hati kecil geutanyoe. Apakah geutanyoe nyoe na cinta keu Rasulullah? Cinta. Kalau tanyoe cinta keu Rasulullah, mana buktinya? Karena cinta keu Rasulullah itu bukan sekadar kata-kata, tapi pembuktian. Mana bukti kita cinta kepada Rasulullah? Ada yang bisa jawab? Soe jeuet jaweueb? Hai dara Leupeuen hai. Pertanyaan jih, tanyoe na cinta keu Rasulullah? Cinta, ya kan? Bukti jih pat? Carông. Soe jaweueb tanyoe? Keunoe, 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 mak. Angku Haidi, cok péng lôn keunoe, lôn cok péng cupo nyang lé. Ho ka Angku Haidi. Angku Haidi. Hai Angku Haidi, cok dompet lôn keunoe. Keunoe, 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 mak. Keunoe, keunoe, keunoe. Nyang lagèe nyan jak bak bawah haji beucarông. Peugah, peugah bacut. Teuh. Keunoe, keunoe jak, mak, keunoe, keunoe jak. Keunoe, keunoe, keunoe. Keunoe. Ka, inoe nyang jeuet jaweueb nyang keudua na lom. Bagah hai dara leupeuen hai gob uneuk dakwah nyoe. Radeh, radeh, radeh. Ah, padum. Ah, 100 cok yuan. Nyoe soe nyang jeuet jaweueb 100. Jadi bukti yang pertama geutanyoe cinta keu Rasulullah adalah memperbanyak salawat kepada baginda Nabi. Beutôi? Beutôi? Oke, coba bersalawat sekali ramé-ramé. Sallallahu, coba. Masya Allah, luar biasa. Maka mak, meunyoe taneuk buktikan geutanyoe cinta kepada Rasulullah adalah memperbanyak salawat kepada baginda Nabi. Dari bunoe beungoh ayah sampai inoe hat. Coba tanyakan dalam hati kecil geutanyoe, padum goe ka lheueh tabersalawat kepada baginda Nabi? Nyang 10 goe, coba tunjuk tangan. Nyang 10 goe. Hai, nyang ka lheueh meuseulaweuet keu Nabi dari bunoe beungoh sampai inoe hat 10 goe, coba tunjuk tangan. Sidroe tok. Oke, nyang tiga. Ah, nyang jilbab merah nyang keunoe, keunoe, keunoe cupo. Bagah-bagah. Nyak, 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 jok péng that keu cupo nyan ni. Ah, jok, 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 jok that. Jok, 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 jok. Jok that keu cupo nyang jilbab merah hati nyan na. Jok, jok, jok. Ka. Ka, jok. Ka. Nyan mak deungoe beugöt. Karena ilôn mak dakwah, deungoe ilèe, deungoe, deungoe bèk rhop. Asai ka bagi ampeuen takue ka karu. Lôn mak, tiep-tiep lôn jak dakwah, péng seudeukah gampông nyoe lôn bagi gampông laén. Nyoe péng seudeukah lôn bagi saat nyoe, nyan ata di Alue Nireh Buklam. Malam singoh di Indrapuri, nyan seudeukah di Indrapuri lôn bagi lom di gampông laén. Maka meunyoe neujak dakwah lôn dakwah beutingat neuh lôn na kubagi-bagi péng. Ka, biasa jih abéh dakwah 1 juta abéh péng. Meunyoe kon 1 juta, 1 juta 500, daerah nyan lah. Kon geuh akai mak, karena meunoe kan, nak na ngon bloe budak kaladin sapo-sapo, kon meunan. Ka. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, pat bukti dia cinta kepada Nabi. Coba jawab. Meunyoe mulod nyan ka hana nampak péng. Tanda cinta geutanyoe keu Rasulullah yang kedua, mak, senantiasa menjaga apa yang telah diperintahkan oleh Allah melalui baginda Nabi. Allah perintah sembahyang, sembahyang. Allah perintah zakeuet, zakeuet. Allah perintah puasa, puasa. Nyan sebagai bukti cinta geutanyoe kepada baginda Nabi. Maka meuseu geutanyoe hana taseumbahyang, nyan kon umat KW. Neuteu'oh umat KW? Umat kaleng-kaleng. Kon sejatinya umat baginda Nabi. Tapi walaupun meunan, Rasulullah tetap sayang kepada umat. Maka neutuléh nyang meunyoe na tajak keudeh u Arab, di sampéng Raudhah, geutuléh inan, "Syafaatku ala ummati," di ateueh umat lôn pelaku dosa besar. Nyan ban cinta Rasulullah kepada umat. Jadi, Nabi Muhammad cukup sayang kepada umat neuh nyang ka lheueh ipeubuet dosa, kemudian dia sadar, kemudian dia bertobat kepada Allah. Cukup hebat manusia nyang model meunan, mak. Tapi geutanyoe rata-rata nyang na teuingat keu peubuet dosa, nyang na tuwoe keu taubat. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Maka nyan eunteuk lam dakwah Maulid tasampaikan pelan-pelan. Nyang penting mak droeneuh beumangat neudeungoe, su na mangat neudeungoe mak? Mangat, na klo neuh, na raya that su. Ha, maka nyoe thon nyoe, thon bereh nyoe, thon meuhai nyoe, thon pane nyoe. Thon serba-serbi keunoe. Man peue taneuk peugah, luar biasa thon. Tameudoa ureuëng thon beuseuhat mandum. Karena mak meunyoe dakwah, meunyoe thon hana paih, nyan adak paih that tapeugah haba, teutap han paih jih. Maka meunyoe hana thon nyan, han sukses dakwah. Maka jok seudeukah keu awak thon nyan, adak le keu awak nyan di keu mubalek hana peue-peue. Nyang meunan teungku aturan jih. Karena neueu saboh mik dimna ureuëng deungoe. Meunyoe seudeukah keu mubalek, padum neuseudeukah sidroe geutok geupajoh. Meunyoe thon ramé manfaat, beutôi? Oh, ka. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau yang telah ikut andil berpartisipasi berjuang bersama Rasulullah demi tegaknya kalimatul haq, yakni la ilaha illallah. Kemudian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang mu'tabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian takzim wa takrim kepada para alim ulama, para habaib, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan seluruh tokoh-tokoh agama. Kemudian takzim wa takrim kepada gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Kemudian takzim wa takrim yang saya muliakan Abu Imum beserta keluarga, yang saya hormati gurée lôn tuan selaku pemimpin desa nyang geutanyoe cintai nyoe beserta keluarga. Kemudian yang saya hormati kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat dan seluruh perangkat-perangkat desa, baik kaur, kadus dan sebagainya. Kemudian takzim wa takrim kepada Bapak Muspika beserta jajarannya. Takzim wa takrim kepada seluruh jamaah, kaum mak, kaum ayah, adun-adun yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salam penghormatan yang saya banggakan kepada ketua pemuda, kepada seluruh pemuda dan pemudi yang telah ikut menyukseskan acara dakwah seperti malam hari ini. Kalau bukan karena pemuda berjuang, dipakai tenda, jak beuet tenda, dihias panggung yang indah lagée nyoe rupa, dipakai air terjun lom, meukuboh-kuboh barang, dihiasi dengan bungong yang agak layée-layée bacut, gambaran aneuk dara itam tampui. Nyang kiban aneuk dara itam tampui nyang keu lagée layée bungong nyoe. Hana hai, seugat-seugat that bungong. Alhamdulillah. Kemudian, salam penghormatan kepada kawan lôn tuan dari kru Tazkirah Official. Kemudian, yang saya hormati, yang saya banggakan, kepada seluruh pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mengawali awal kebersamaan kita dalam dakwah pada kesempatan malam hari ini, geutanyoe taangkat sebuah kisah yang sangat menyedihkan yang berkaitan dengan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pernahkah mak geutanyoe tajak umrah? Na pernah? Gohlom. Kaum ayah pernah jak umrah? Taroklah ada. Geutanyoe mak meunyoe tajak umrah, dari inoe i Tampui, tabeurangkat keudeh u bandara Banda Aceh atau u Medan. Dari bandara Medan atau Banda Aceh, geutanyoe akan turun di Taif, oh Jeddah. Dari Jeddah, na nyang beurangkat langsung keudeh u Makkah, na nyang beurangkat langsung keudeh u Madinah. Nyang di Madinah ka keuh ibadat di Madinah, ziarah makbarah, iktikaf dan sebagainya. Na nyang dari Jeddah keudeh u Makkah, lheueh cok ihram, kemudian trok keudeh u Makkah, geutanyoe tawaf, sa'i, dan tahallul. Selesai tapeubuet rukun-rukun tawaf, siuroe dua lhée geutanyoe di Makkah, akan dicok lé mutawif, diba geutanyoe keudeh u Taif. Taif nyoe, ayah teungku-teungku sekalian, meninggalkan sebuah peristiwa yang pahit bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah di Makkah, ipeucrok Rasulullah di Makkah lé kafé Quraisy, maka pluenglah Rasulullah keudeh u Taif dengan seorang lamiet yang dimerdekakan oleh Rasulullah, yaitu Zaid bin Harisah. Maka beudôh Rasulullah dengan Zaid bin Harisah berangkat keudeh u Taif. Pakon? Karena Makkah tidak lagi aman kepada baginda Nabi. Harapan Rasulullah trok keudeh u Taif, masyarakat Taif akan menerima baginda Nabi dengan senang hati dan penuh bahagia dan gembira. Tetapi apa yang disangkakan oleh Rasulullah tidak terjadi. Malah ban trok Rasulullah keudeh u Taif, masyarakat Taif berbondong-bondong ipeucrok Rasulullah dengan Zaid bin Harisah. Bahkan na nyang crok Rasulullah, luka Rasulullah pada kaki kanannya Rasulullah, sehingga mengeluarkan darah, bulut silop baginda Nabi. Zaid bin Harisah keunong bak ulée, darah bak ulée itreun ateueh bahu Zaid bin Harisah. Dalam kesedihan Rasulullah, tapi semangatnya untuk berdakwah, semangatnya untuk menyampaikan la ilaha illallah kepada masyarakat Taif tidak pernah goyang dan tidak pernah pudar. Tidak lama berselang, tiba-tiba malaikat penjaga gunung bersama malaikat Jibrail datang mendekati Rasulullah. Ban trok i sampéng Rasulullah, neukheun lé Jibrail, "Wahai Rasulullah, Allah Subhanahu wa Taala sedang menyaksikan apa yang teungoh droeneuh rasakan, wahai baginda Nabi. Droeneuh ka luka, Zaid bin Harisah juga ikut terluka." Apa kata Jibril? "Wahai baginda Nabi, izinkan dua gunung tersebut untuk kuhancurkan masyarakat Taif sehancur-hancurnya." Rasulullah di dalam kakinya dalam keadaan berdarah. Zaid bin Harithah teungoh neutôb ulée darah karena iteubiet ka bulut bahu. Apa iteubiet kata-kata dari Rasulullah? "Wahai malaikat Jibrail, wahai malaikat penjaga gunung, jangan engkau hancurkan masyarakat Taif karena mereka belum paham. Tapi doakan masyarakat Taif agar pada waktunya, pada masanya mereka beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul-Nya." Tidak lama berselang, hai ayah, mak-mak meutuwah, masyarakat Taif beriman kepada Allah, beriman kepada baginda Nabi. Peue jeuet tacok naseuhat inan? Akhlak Rasulullah itu, wahai ayah, tidak pernah berubah dalam kondisi apapun. Apakah dalam keadaan terluka, apakah dalam keadaan disakiti, Rasulullah tetap manusia yang terbaik. Begitu hebat akhlak Rasulullah. Maka, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sama sekali Allah Subhanahu wa Taala tidak mengutus seorang rasul kecuali sebagai panutan, idola terhadap umatnya. Tetapi geutanyoe umat, apakah geutanyoe mencintai Rasulullah atau tidak? Nyan jawaban jih na dalam até kecil masing-masing, Teungku. Ketika para nabi yang lain nafsi-nafsi, hana geujak pike kepada hamba yang lain, hana geujak pike kepada umat, berbeda dengan Rasulullah mak. Rasulullah itu hadir menjadi sebagai penolong kepada umatnya. Pernah satu ketika, bukti bahwa Rasulullah nyoe cinta that kepada umatnya. Pada suatu hari, ayah, datang Jibrail berjumpa dengan Rasulullah. Ban trok Rasulullah, ban trok malaikat Jibrail di hadapan Rasulullah, neutanyong lé baginda Nabi, "Ada apa, wahai malaikat Jibrail?" Neuseuôt lé Jibrail, "Wahai baginda Nabi, Allah Subhanahu wa Taala teungoh geupeudeb apui neuraka nyang cukup menyala-nyala, dan kamoe para malaikat cukup brat yö. Maka kareuna lôn teupeue, wahai baginda Nabi, droeneuh adalah seorang kekasih Allah nyang neucintai lé Allah. Hadir lôn keunoe lôn jak tabarok bak droeneuh, wahai baginda Nabi." Ban trok keunan neutanyong lé Rasulullah, "Sifli, wahai malaikat, coba gata gambarkan bagaimana api neraka yang geupeudeb lé Allah Taala tersebut." Neuceuritakan, neukisah lé Jibrail, "Wahai Rasulullah, neuraka, apui neuraka nyan na tujoh boh lubang. Dari lubang ke lubang 70 tahun perjalanannya. Siapa yang menjadi penghuni neraka tersebut, wahai Jibrail? Maka Jibrail menceritakan kepada baginda Nabi, "Wahai baginda Nabi, lubang neraka yang pertama penghuninya adalah para orang yang munafik." Munafik. Apa itu munafik, kata Rasul? Maka geuceritakan lé Jibril, karena munafik nyoe mak, walaupun na taseumbayang, walaupun na tapuasa, walaupun na zakeuet, jangan jak meulumpoe keu asoe syeuruga, Teungku. Pakon? Karena munafik nyoe adalah saboh pelaku dosa yang cukup besar di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ketika berbicara tidak mampu jujur, asai ka tapeugah haba ka sulet, ata nyang hana tapeuna, ata nyang leubeh tapeuleubeh, ata nyang haseb tatamah, dan segala macam. Ketika geutanyoe dipercayai lé gob takhianati, apabila berbicara berdusta, bohong, segala macamlah, maka syurga jangan mimpi, mak. Yang kedua, neraka yang kedua akan diisi oleh para penyembah berhala, keulhèe penyembah matahari, para bintang, keupeuet, keulimong, Yahudi dan Nasrani. Trok bak neraka nyang keutujoh, mak, Jibrail terdiam. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai malaikat Jibrail, pakon neuiem? Soe nyang akan menjadi penghuni neraka nyang keutujoh nyan, Jibrail?" Rasulullah, malaikat tetap terdiam. Neutanyong lom kali kedua, "Soe menjadi penghuni neraka nyang keutujoh, Jibrail?" Tetap neuiem. Bak nyang keulhèe baru neujaweueb, "Wahai Rasulullah, yang menjadi penghuni neraka yang ketujuh adalah umat droeneuh, yang mereka berkekalan di dalam dosa tapi hendak sempat taubat, akhirnya mati." Pingsan Rasulullah, Teungku meutuwah, di hadapan malaikat Jibrail. Kemudian neucoklah Rasulullah, baginda Nabi, neupeuduek di atas pangkuan malaikat Jibrail. Tidak lama berselang, Rasulullah sadar. Dalam sadarnya, Rasulullah gohlom begitu percaya bahwa na umat neuh nyang akan jeuet keu asoe neuraka. Neutanyong balek, "Wahai Jibrail, apakah beutôi na umat lôn nyang jeuet keu asoe neuraka?" Neuseuôt lé Jibrail, "Beutôi, wahai baginda Nabi, na umat droe nyang jeuet keu asoe neuraka, nyang lheueh peubuet desya hana item tobat, sehingga trok ajal maté dalam keuadaan beudesya." Neuwoe u rumoh mak Rasulullah, neusujud di hadapan Allah, lhèe uroe, lhèe malam neuklik neumo ba-e di hadapan Allah. Hana pernah neuangkat ulèe Rasulullah meusatu detik pun, keucuali keutika azan Bilal bin Rabah. Keutika kumandang azan Bilal bin Rabah di masjid, neubeudôh Rasulullah neujak u masjid, neujak jamaah beusama para sahabat-sahabat. Seuleusai jamaah, neuwoe lom Rasulullah keudeh u rumoh, neuklik di hadapan Allah. Dalam keuadaan neuklik nyan, Rasulullah neubeubisik-bisik, "Ya Allah, ummati, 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 umat lôn, umat lôn, umat lôn, ya Allah." Begitu cinta Rasulullah kepada umat. Keutika watèe neukalon Rasulullah ka lhèe uroe lhèe malam hana leumah-leumah, maka datanglah Saidina Abu Bakar. Geujak keutok pintoe Rasulullah. "Assalamu'alaika ya Rasulullah." Tapi hana nyang seuôt lam rumoh Nabi. Kali nyang keudua, mantong neukeutok. "Assalamu'alaika ya Rasulullah." Teutap hana soe seuôt. Pada nyang kali keulhèe, neukheun lom lé Saidina Abu Bakar, "Assalamu'alaika ya Rasulullah. Peue na droeneuh, wahai baginda Nabi, i dalam?" Teutap hana neuseuôt Rasulullah. Neubeudôh Saidina Abu Bakar dari pintoe baginda Nabi, neuwoe keudeh. Dalam peurjalanan, meureumpok ngon Saidina Umar. Ban meureumpok ngon Saidina Umar, neukalon Abu Bakar, mata ka kumong geuklik ubé-bé raya. Neutanyong lé Saidina Umar, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Ada apa gerangan? Hantom lôn kalon droeneuh klik, wahai Saidina Abu Bakar, lagèe klik droeneuh uroe nyoe." "Wahai Saidina Umar, bunoe lôn jak bak rumoh baginda Nabi. Lhèe goe lôn keutok pintoe, tapi Rasulullah hana geubuka pintoe, hana lagèe biasa jih." Geubeudôh Saidina Umar, geujak lom lagèe Abu Bakar bunoe, Teungku meutuwah. Teutap hana neukeutok, hana neubuka pintoe lé Saidina Umar, lé Rasulullah. Keumudian neubeudôh Saidina Umar, neubalek, lam peurjalanan meureumpok lah ngon Salman Al-Farisi. Geukisahkan, geuceuritakan apa nyang teujadi di hadapan pintoe baginda Nabi. Geubeudôh teuk Salman Al-Farisi hana geujak lé bak rumoh baginda Nabi, tapi keudeh neuplueng bak rumoh Sayyidatuna Fatimah. Geujak peugah, "Wahai Sayyidatuna Fatimah, Rasulullah meunoe, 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 meunoe." Geujak Saidina Umar hana geubuka pintoe. Geujak Saidina Abu Bakar juga demikian. Ilôn hana lôn teujeuet jak lé, kheun Salman Al-Farisi. Neubeudôh droeneuh, wahai Sayyidatuna Fatimah, neujak bak rumoh Baginda Nabi, ban trok keudeh, neukeutok pintoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Deuh neudeungoe suara merdu Siti Fatimah lé Baginda Nabi, brab geupeuha pintoe. Ban geupeuha pintoe lé Baginda Nabi mak, neukalon Rasulullah ka pijuet. Neukalon Rasulullah ka pucat, mata ka kumong, karena neuklik di hadapan Allah Taala. Meugeucok teuk Rasulullah lé Sayyidatuna Fatimah, neuuem lé Sayyidatuna Fatimah, ikut menangis lagi Rasulullah, dan Sayyidat Fatimah pun cukup raya neumoe. Dalam klik nyan neutanyong lah lé Sayyidatuna Fatimah, "Wahai Baginda Nabi, pakon neuklik? Hantom lôn kalon droeneuh klik meunoe." Geuseuôt lé Rasulullah, "Wahai Sayyidatuna Fatimah, kiban han lôn klik, kiban lôn han seudeh. Bunoe na trok malaikat Jibril bak lôn, geujak peukhabar teuntang neuraka. Na umat lôn nyang jeuet keu asoe neuraka, maka lôn hana siap, ilôn hana sanggôp kukalon umat lôn di dalam neuraka." Begitu cinta Rasulullah kepada umatnya. Bahkan di dalam sepertiga malam, Teungku, geubeudôh Rasulullah geujak tahajud, geuleueng jaroe geumeudoa bak Allah Taala. Apa yang beliau minta? Bukan kaya, bukan pangkat, bukan jabatan. Yang geulakée lé Rasulullah adalah keampunan dosa terhadap umatnya. Sebagai timbal balik geutanyoe umat, apakah geutanyoe ka mencintai Rasulullah atau tidak? Maka jawabannya ada dalam hati kecil. Taroklah meunoe mak, andai kata dalam kalangan geutanyoe malam nyoe hadir Rasulullah, apakah Rasulullah itu akan tersenyum melihat geutanyoe? Atau Rasulullah akan bersedih karena geukalon umat yang semakin hari semakin goyang, yang semakin hari semakin meninggalkan sunnah-sunnahnya, di mana umat hana lé cinta kepada sembahyang fardu, umat hana galak lé keu ileumé, ka terjebak dalam perjudian, terjebak dalam narkoba, terjebak dalam pergaulan bebas, praktek riba di mana-mana. Apakah Rasulullah akan tersenyum? Maka jawaban jih na dalam até kecil geutanyoe maséng-maséng, Teungku meutuah. Taakui atau hana, Teungku? Kheun lôn, andai kata Rasulullah neujak malam nyoe keunoe ie tampui, lôn yakin, insya Allah Rasulullah akan tersenyum geukalon geutanyoe umat. Tatanyong, pakon Teungku tersenyum Rasulullah? Karena geukalon nyang inong-inong begitu kompak, begitu semangat, akhlaknya terpancar pada wajahnya. Geukalon ureuëng agam nyang geuduek di bawah tenda, geuduek lam meulasah, geudeungoe dakwah, bunoe uroe maulid, santunan aneuk yatim dan sebagainya. Lôn yakin insya Allah Rasulullah akan tersenyum kepada geutanyoe umat. Tapi di sisi lain, hari ini sunnah Nabi, syariat Rasulullah sedang diinjak-injak oleh tokoh-tokoh atau oknum-oknum yang tidak paham syariat. Contoh, taangkat sebuah kasus. Mak, lam gampông nyoe na pesta-pesta. Nah, watée pesta-pesta na pakai MC. Pakai, biasa MC nyang dipakai MC bencong atau kon? Kon MC bencong nyang leumiek-leumiek teuleueng nyan. Sabab ideh daerah kamoe mak, asai ka pesta ka undang MC bencong. Asai trok keunoe ucong panggong ngon teuk kan, "Hei Nana, Mariana, Mariani," nyang paih, bak dah peuduek. Nyan keupada oknum peurangkat gampông ie tampui. Nyan keuchik geutanyoe nyan gurée teulimum nyan. Gurée teulimum nyan kon teuoh keudroe nyan. Meunyoe beutôi, teutap beutôi, meunyoe salah, teutap salah. Droe masyarakat hana peue jak preman droe. Nyan didikan Abon nyan. Ngon geuh nyan kaum muda nyan. Ha, didikan Abon memang meunan, gagah, keren, hana tinggi-tinggi. Allahummaghfir lahu. Maka keuchik geutanyoe dua boh jabatan nyan. Pertama keuchik, nyang keudua gurée lom. Alhamdulillah. Nyan meunyoe itamong MC dalam gampông geutanyoe, tham. Geubeudôh ma aneuk miet, geujak peugah, "Teungku, nyoe lôn tinyak dara karab pesta." Tanyong telepon, "Na MC?" "Na." "MC pane?" "Hai, MC Toto cit inoe." "Toh gamba?" "Oh, bencong oh." "Ah, meunyoe bencong nyoe kamoe hana teurimong. Meunyoe nyoe MC pungo ka undang bak pesta, ka keuh kamoe khanduri sabe-sabe pungo keuh. Bék ka pakat awak kée nyang sadar." Jih mak, huköm jak bak pesta walimatul urus hareuem jika ka timbul maksiat. Dan keuhadiran droen bak teumpat pesta nyan hana mampu meulawan keumaksiatan teuseubut. Nyan meunyoe tajak lagée-lagée nyan pesta, hareuem huköm jih. Pakon? Kareuna inan ka na maksiat. Maka please dong ah, kepada oknum-oknum MC nyang bak pesta, tolong jaga etika adab walimatul urus tersebut. Bék kasulap walimatul urus jeuet keu ajang maksiat kepada Allah Taala. Sehingga neukalon na pesta uroe nyoe, hadir oknum MC, dipandu acara ureuëng inong sôk bajée bradesman, bradesman keutat-keutat nyan, luweue dalam meutipék-tipék barang. Geutanyoe nyang muda korban, takalon dosa han takalon barang cukôp gak. Jadi kan malée teuh lagée nyan bahasa. Jadi bék mak, man lôn na kupeusalah oknum MC, hana deungoe. Nyang salah soe cit, po rumoh, keupeue geujak undang MC pungo model meunan. Uroe nyoe keuhidupan geutanyoe mak, le that hana tapakék lé sunnah Nabi. Lagée contoh kupeugah. Contoh-contoh sunnah Nabi nyang mulai tenggelam. Tanyoe watée tapajoh bu, nyan sunat peugah haba. Kon bu lam babah. Meunyoe bu lam babah hana mungken tapeugah haba, teukab lidah. Kon bu lam babah. Tapi teungoh tagawoe-gawoe bu, nyan sunat peugah haba geutanyoe. Geukheun lé ureuëng, teungoh pajoh bu, hanjeuet peugah haba, itamong jén lam babah. Nyan ubena jén ubena babah. Hah? Jih bék salah-salah surah jih ata meunan. Geutanyoe jak bak khanduri, teungoh pajoh-pajoh khanduri, lheueh neuuet nyan sunat peugah haba nyang berkaitan dengan akhirat. Untuk menambahkan syukur, untuk menambahkan ketakwaan kita kepada Allah. Nyang bék teungoh bu lam babah meunoe neupeugah haba, nyan hanjeuet, teukab lidah. Nyan salah saboh sunnah-sunnah Nabi nyang mulai hilang. Neukalon lom contoh laén, nyang inan na keudè nyang pat. Ka. Nyan ureuëng rata-rata geujak bak keudè, meusti taboh lah contoh takheun geujak mita boh iték masin. Ka. Nyan trok bak keudè peue geukheun, na boh iték masin. Lé ureuëng mukat peue geuseuôt. Na, na masin, masin. Peurtanyaan jih lé ureuëng mukat, pajan geutamong lam boh iték? Sehingga geujak teujeuet jaweueb geuh nyan boh iték nyoe masin. Seuharôh jih ka meunoe sang kan, na ureuëng jak bloe boh iték masin. Na masin keu masin ngon hana ilôn hana kutu'oh. Pokok jih nyan boh iték masin geukheun. Pakon boh iték masin? Kareuna ka lheueh iboh abée. Jadi tanyoe lagée haba nyan kiban ureuëng peugah, seumaken hari kan seumaken jauh peradaban cara meuudeb. Dan neukalon lom budaya uroe nyoe. Budaya nyang seumaken hari nyang seumaken hancur, jauh daripada syariat. Budaya ureuëng sôk luweue keutat. Budaya ureuëng sôk bajée keutat. Seolah-olah luweue keutat, bajée keutat nyan ka pakaian geutanyoe ureuëng Islam. Sehingga meunyoe tajak bak jalan nyan, ka jareueng ureuëng inong pakék rok. Ka jareueng ureuëng inong pakék pakaian nyang muslimah. Ka jareueng teungku. Bahkan nyang leubeh miris takalon, na ureuëng inong geuduek ilikot honda, lakoe ba peurumoh ilikot, pakaian peurumoh super keutat. Maka neukheun dalam saboh hadis, dayus. Peue makna dayus? Alladzi yuqirru fi ahlil khabas. Seorang pemimpin keluarga yang membiarkan keluarganya di dalam kemaksiatan, maka bang meutuwah. Neupatéh peujeuet hana peujeuet teuseurah. Sigoe-goe neucok lah peurumoh, neupeuduek i ateueh sapai. Sira neuurok-urok ulée, neunaseuhat peurumoh nyan. Dek, na tan geupeuéh-peuéh droe ngon ateueh sapai suami. Hana peue meulumpoe, ah. Kareuna geuteubiet beungoh geuwoe seupôt. Man pajan geureumpok peuéh droe ngon ateueh sapai teungku. Neukalon palét jaroe kiban ka gata. Ka meukeuleumbong, ka meuboh alée bak mita raseuki. Biar istrinya glowing. Hah? Biar istrinya glowing. Tapi hebat kan? Ya, nyang peureulèe. Jadi droeneuh ayah nyang neumita raseuki uroe malam, jika niet untuk neubri nafakah peurumoh, aneuk, dan meunyoe ka leubeh keupada ureuëng syik, nyan hebat. Pakon hebat? Ada sebuah cerita, neuwoe Rasulullah daripada Perang Tabuk. Ban neuwoe Rasulullah, neukalon na ureuëng duek bak traih masjid. Geudekati teuk lé Rasulullah. Dalam dekatnya neutanyong lé Rasulullah, "Hai sahabat, pakon gata teumeunung that?" "Hana, wahai Rasulullah, lôn woe keureuja." "Pat gata keureuja?" "Lôn phok-phok batée, lôn buruh kasar, wahai Rasulullah." Hé, neukalon jaroe, kiban ka luka, ka abéh meukeulimbong, ka meu-ié. Geucok jaroe nyan hai Teungku meutuwah, geucôm lé Rasulullah. Sampai neukheun lé Rasulullah, "Jaroe nyoe hai pajoh lé apui neuraka." Dalam sejarah Islam na riwayat-riwayat, Rasulullah hana neucôm jaroe pembesar-pembesar Quraisy. Nyang seuréng tareumpok nyang neucôm jaroe lé Rasulullah dua droe. Nyang peurtama Sayyidatuna Fatimah, putri tercinta. Nyang keudua jaroe seorang ayah itu nyang berjuang mencari nafkah untuk peurumoh dan aneuk. Nyang jaroe geuh luka, meukeulimbong, muboh alée, meu-ié dalam. Nyoe jaroe nyoe hai ayah meutuwah, han ipajoh lé apui neuraka. Tapi beubeutôi-beutôi niet mita raseuki keu peurumoh. Bèk deuh meunoe. Itanyong lé peurumoh, "Keusoe neumita raseuki?" "Keu peurumoh." Rek soe na peurumoh, bola nyan han item puta lé. Watée geupleue bola rek soe na, bulée geutiek teubeut. I peurumoh gob watée iboh bola rek soe na nyan bée geutiek gadôh. I peurumoh geutanyoe bulée geutiek teubeut. Nyan beurati antara mita raseuki deungon niet hana seusuai nyang teujadi. Iji ayah meunoe, lôn peugah beu, lôn peugah mak. Soal jika kita ditanyai orang kita, keusoe nyang paleng rayeuk pahala meuseudeukah? Todon. Ka, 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 ka. Ka jeuet lah tajaweueb keu ureueng inong. Keusoe? Ah, tapi kon nyan keuleudôh mak. Pahala nyang paleng rayeuk meuseudeukah nyang phôn keu alim ulama. Ka. Nyang keudua, keupada keuluwarga. Ya, keu peurumoh teuh. Maka bang, bloe bajée nyan seudeukah droeneuh keu peurumoh neuh. Leupah raya pahala neuh. Makanya Rasulullah nyan geuhadirkan akhlak seorang suami kepada istrinya Khadijah. Kepada istrinya, ya Humaira. Neukalon begitu lembut, latif Rasulullah kepada peurumoh neuh. Asai neuwoe Rasulullah, teutap neuhôi keu peurumoh neuh, "Ya Humaira, wahai nyang keuputih-putihan, wahai nyang putéh-putéh." Rupa jih ureueng dari jameun kon ka ureueng inong nyoe galak keu putéh. Walaupun muka putéh, takue itam. Kayak zebra. Nyang peureulée taneuk peugah putra, geutanyoe ureueng lakoe nyoe beuseuréng pujoe peurumoh. Geuyue pujoe nyang gét-gét. Adék meutamah tari, adék meutamah lagak, meutamah gron, engkoh enjék, macam dum. Keudroe takheun, "Engkaulah budiadariku, engkaulah bidadariku." Keudroe ikheun lé peurumoh, "Tapi lôn geumuk, bang." Geuseuôt lé lakoe, "Adab tumbon pih bidadari lôn kah." Cuma geupeutreun lé Allah Taala paih rab binéh warong bu. Jadi bersyukur teuh romantis dalam sebuah rumah tangga, mak. Coba neubayangkan, ayah, mak, jika lheueh tameukawen, geutanyoe sabe-sabe karu lam rumoh tangga. Sabe-sabe meumasalah lam rumoh tangga. Masalah nyoe soe nyang ciptakan, Teungku? Droe teuh, Teungku. Lewat toh taciptakan, lewat pemikiran. Karena pemikiran itu akan melahirkan sebuah tindakan. Tindakan itu lahir lewat apa yang kamu pikirkan. Ketika nyang geutanyoe pike gét akan melahirkan tindakan-tindakan yang baik. Ketika nyang geutanyoe pike brok akan melahirkan tindakan-tindakan yang brok. Contoh, na sidroe ureueng mak, kok brok akai geuh. Nyan pakon? Karena memang pikiran jih brok, maka jih melahirkan tindakan-tindakan yang brok. Kah, pertanyaan. Droeneuh mak na taneudeuek-deuek lakoe neuh? Nyang beutôi neupeugah. Na. Na taneupék-pék lakoe neuh? Sabab na ureueng inong idéh daerah lôn mak, bahasa geuh cukôp meungieng. Meunyék-nyék. Asai ka tanyoe tawoe tabeudôh bak keudè Bang Is nyan, tajok kupi nyan tawoe rumoh trok keudeh. Barô woe, mangat that jeuet keu ureueng agam. Nyan ka mangat itom tuju meudua goe, ka seuleusai. Tapi bak meuginyie-ginyie nyan na, siat, inoe hat neuwoe, amdeh ka siat teuk, peubuet neuwoe lom hat, ka teubiet julom, nyoe pih meugreb pih golom azan. Jadi nyan sakét that-that lam utak teuma. Makanya mak, hai, droeneuh na hawa neuh keu syurga? Beutôi? Syurga droeneuh ipat deh. Droeneuh misalnya seumbahyang wajéb tok nyang na, puasa wajéb tok nyang na, zakeuet tok nyang na wajéb. Tapi akhlak lakoe cukôp gét akai. Insya Allah mak jeuet keu asoe syurga. Man teungku, lôn sagai nyang gét akai, lakoe lôn lagèe lakoe atom. Nyan kiban, mak. Seujahat apapun suami geutanyoe, mak, ya, seubrok apapun lakoe geutanyoe, mak, dia itu tetap suami geutanyoe. Nyang meusti geutanyoe khadem keupada lakoe nyan. Desya gobnyan ngon lakoe, ngon Allah Taala, mak. Bèk gara-gara gobnyan desya ngon Allah tabeudôh geutanyoe tapeubuet desya keu gobnyan. Desya gobnyan ngon Allah tanggong droe geuh ngon Allah. Teutapi keutika tajak beudôh geutanyoe tajak peubuet desya keu lakoe, gara-gara gobnyan geupeubuet desya keu Allah, nyan geutanyoe mak ka beudesya. Berbuat dosa kepada orang yang berbuat dosa nyoe geularang di dalam agama. Kenapa? Karena lakoe na keuwajéban keupada peurumoh, i peurumoh na keuwajéban keupada lakoe. Jika geutanyoe beutôi-beutôi cinta keupada Rasulullah, maka meucari-cari ileumèe teungku. Peue keuwajéban geutanyoe peurumoh keu lakoe, peue keuwajéban lakoe keupada peurumoh. Akhirnya kita sama-sama tahu apa kewajiban kita dalam sebuah rumah tangga. Keutika geutanyoe ka sama paham peue keuwajéban, maka aneuk geutanyoe juga paham peue keuwajéban jih keupada mak ai, peue keuwajéban jih keupada ayah ai. Maka neukalon ayah uroe nyoe. Aneuk geutanyoe uroe nyoe bak zameun-zameun seukarang. Bak zameun-zameun nyoe jeuet neukalon aneuk geutanyoe. Watèe tapét-pét mata, keumudian neubleuet, neupét lé lom, neubleuet. Kira-kira ayah ipeugah peungumuman inoe i meulasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka neuwoe salah sidroe hamba Allah bak jeuem poh 9. Keutika droeneuh ayah ka meulinggai, ka teubaring bak ruang tamu, na aneuk deuh di sikeulileng droeneuh. Droeneuh mampu neukalon aneuk, kareuna ureueng nyang paleng kasyaf adalah ureueng lheueh maté. Kareuna ureueng lheueh maté nyoe mak, akan deuh geukalon nyang han deuh geukalon lé ureueng udeb. Akan deuh geudeungoe nyang han deuh ideungoe lé ureueng nyang udeb. Keutika droeneuh ayah ka teubaring inan, i sampéng nyan na aneuk neuh, na peurumoh neuh, na syahra-syahra neuh. Kira-kira nyan, aneuk nyang teuh ayah meutuwah, nyang icok droeneuh ipeutamong keudeh bak kama manoe, keumudian dipeuteumanoe jeunazah droeneuh, seuleusai dimandikan, dipeugleh kotoran-kotoran droeneuh. Ka seuleusai mandum ka suci droeneuh ayah mak meutuwah, keumudian icok lé aneuk neuh ipeuduek bak ruang tamu, nyang ka lheueh geupeusiab ija kafan lhèe lapéh bagi geutanyoe ureueng agam. Lapisan peurtama dibalot, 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 keumudian geubuen bak ulèe, geubuen bak badan hingga seuterus jih. Icok lé aneuk ipeuduek bak trah rumoh. Peuleupasan jeunazah, ilakèe meu'ah desya ureueng syik bak seuluruh masyarakat nyang hadir bak jeunazah gobnyan. Keumudian seuleusai peuleupasan dijak ba keudeh lam uruek. Trok keudeh lam uruek, itreun jih lam uruek, isambot jeunazah ureueng syik. Keumudian icok jeunazah ureueng syik ipeutamong lam liang lahat. Keumudian icok tanoh jak saboh gupai, sambil dibaca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Kenapa? Karena soe nyang baca ayat nyan tujoh goe, geupeugah dalam sebuah hadis, han brok jeunazah, han beureutoh, han teubiet darah, han teubiet naneuh. Icok lé aneuk meutuwah nyan, ipeuduek bak ulée yah. Keumudian icok papeuen itôb liang lahat. Keumudian icok tanoh digeupai, digeupai, digeupai. Itôb bak ruhueng-ruhueng. Óh lheueh nyan icok tika iteun. Lheueh iteun irhon tanoh, irhon tanoh, irhon tanoh. Keumudian iduek bak ulée, ipeutalkin. Lheueh ipeutalkin seuleusai, keumudian dimeudoa keudroe siang dan malam. Peurtanyaan, aneuk nyang toh nyang mampu ipeubuet lagée nyan keudroe neuh? Idroeneuh mak na aneuk neuh nyang dara, idroeneuh ayah na aneuk nyang agam. Di antara aneuk nyang agam nyan, nyang toh nyang akan peuseumanoe jeunazah droeneuh? Nyang toh nyang peukafan droeneuh? Nyang toh nyang meudoa seunantiasa keupada droeneuh, ayah meutuwah? Seumeuntara droeneuh neumita raseuki uroe malam, kadang-kadang tinggai seumbahyang bak neumita raseuki, kadang-kadang hana neureumpok mita iéleumé bak neumita raseuki. Seumbahyang luho teungoh neukeureuja, seumbahyang asa teungoh neuwoe, seumbahyang meugreb teungoh neumanoe, seumbahyang isya ka teungeut, seumbahyang suboh teulat jaga. Akhirnya limong watée, ma limong watée hana neuseumpat ibadat keupada Allah. Pakon? Kareuna sibok bak neumita raseuki keu aneuk. Seumeuntara aneuk droeneuh maté tidak mampu dibeudoa keu droeneuh. Droeneuh meuninggai mak hana mampu dipeuseumanoe jeunazah droeneuh. Seumeuntara droeneuh lam udeb ayah meutuwah, korban. Pakon korban? Gara-gara neujak pike beuseunang peurumoh, gara-gara neujak pike beuseunang aneuk, neukorbankan droeneuh, sehingga gagal jeuet keu asoe syeuruga, jeuet keu asoe neuraka. Pakon? Gara-gara peurumoh dan gara-gara aneuk. Pakon gara-gara peurumoh dan aneuk? Karena geutanyoe salah persepsi terhadap keluarga itu. Apakah dengan kemiskinan ureuëng akan susah? Jawabannya tidak. Apakah ureuëng kaya nyan udeb seunang? Juga belum tentu pasti seunang. Bukti jih pakon? Karena cukup jai ureuëng kaya nyang udeb dalam penderitaan, udeb susah. Dan cukup jai ureuëng gasien nyang hana harta, tapi udeb gobnyan tenang, seunang, bahagia, biasa-biasa saja. Jadi jeuet tacok keusimpulan keucil ayah meutuwah. Seusibuk apapun mita raseuki, bék sampai gara-gara raseuki geutanyoe gagal jeuet keu asoe syeuruga, akhirnya menjadi penghuni neraka. Jika geutanyoe tajak keureuja bangunan, tajak u glé, tajak u laôt, tajak u blang, tajak mukat, ija krong sikrek, bajée saboh, beuna lam tah, sebagai safety geutanyoe taibadat keu Allah keutika watée seumbahyang ka itamong. Pakon ayah meutuwah? Karena keutika droeneuh eunteuk ka lam kubu ayah meutuwah. Keutika nyan peurumoh neuh ka imeukawen laén. Aneuk neuh ka abéh saboh saho. Syahra neuh hana teuingat lé keu droeneuh. Soe nyang akan meuneumani geutanyoe di alam makbarah nyan? Adalah ibadat. Ibadat nyang geuciptakan lé Allah, geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai makhluk nyang cukup ganteng, nyang cukup indah, nyang cukup megah dan mewah. Tiba-tiba datang bak jeunazah geutanyoe. Tatanyong lé geutanyoe, "Hai, soe kah jak keunoe? Hantom kukalon makhluk nyang hebat lagée kah. Hantom kukalon makhluk nyang hayeue lagée kah." Maka iseuôt lé makhluk nyan, "Hai hamba Allah, nyoe lôn ibadat gata seumasa lam donya. Peubuet keu teuma kah inoe, kujak jaga gata, bék keunong azeub, bék keunong siksa dari Allah Taala." Kemudian trok lom nyang laén dalam berbentuk seudeukah, ijaga lom geutanyoe. Dalam zakat, puasa, mandum-mandum menjadi penjaga geutanyoe. Maka mak, ureuëng di dalam kubu nyan seunantiasa geumeudoa bak Allah Taala, beubagaih kiamat ju keudeh. Meunyoe lam syeuruga ka kheueh lam syeuruga, meunyoe lam neuraka ka kheueh lam neuraka. Pakon? Karena memang persoalan Mungkar dan Nakir di alam makbarah han ék geutheun lé, Teungku. Cukup jai peutanyaan Mungkar Nakir inan lam kubu mak. Teutapi geutanyoe nyang udeb di dalam dunia, seolah-olah geutanyoe hana maté-maté, seolah-olah geutanyoe hana sakét-sakét, seolah-olah geutanyoe hana gasien-gasien. Udeb boh-boh watée, taibadat han tatem keu Allah. Hari-hari geutanyoe sibuk mengumpulkan desya. Uroe nyoe peubuet desya, singoh peubuet desya. Dari poh 10 keu poh 11 desya, dari poh 11 keu poh 12 pih desya. Sabe-sabe dalam keuadaan beudesya. Tapi sementara taubat, geutanyoe lupa terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Maka untuk jalan keluar, klik Rasulullah di hadapan para malaikat, di hadapan para sahabat, karena akan na umat Nabi Muhammad nyang jeuet keu asoe neuraka gara-gara ipeubuet desya rayeuk. Maka mak, ayah, teungku-teungku sekalian, geutanyoe Meunyoe ka lheueh tapeubuet desya, bék sagai-sagai tuwoe taubat. Perbanyak istighfar. Cuman kadangkala na desya han teuampuni ngon istighfar. Contoh misalnya tinggai seumbahyang. Nyan desya tinggai seumbahyang Teungku han teuampuni ngon istighfar. Lheueh tapeubuet seumbahyang, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Seumbahyang gohlom takada, han jeuet. Pakon? Karena cara taubat daripada tinggai seumbahyang, fatuqda. Kamu mesti qada salat itu. Meucuba neuuji, lam siuroe dua boh watée tinggai. Dua kali nam, sama deungon lam sibuleuen 120 boh watée. Takali ju 120 boh watée, takali 12 buleuen. Dimna seumbahyang nyang peureulée takada? Ribuan. Karena geutanyoe umat manusia nyoe cém-cém. Umu paneuk-paneuk. Meunyoe na umu 60 thon, hai mak, ayah, teungku-teungku sekalian, meunyoe na taibadat keu Allah nyan 2 thon sagai. Laén habéh watée bak keudè kupi, lam blang, lam glé, susah, menderita, dan sebagainya. Hana le ibadat geutanyoe Teungku. Maka acara-acara lagée nyoe, tacok lé pahala sunat 5000 boh rakaat. Tacok lé pahala majlis taklim. Kemudian taseumbahyang jamaah u meunasah. Tasilaturahmi, sambong silaturahim. Bék putôh-putôh syara sesama muslim. Ureuëng nyang meuputôh syara ngon geutanyoe tasambong balek. Karena la yadkhulul jannah qati'ul arham. Han tamong u dalam syurga ureuëng-ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan. Man pat ureuëng rata-rata putôh syara? Kemungkinan besar rata-rata ureuëng putôh syara nyang pertama bak harta. Pageue lampôh geutanyoe ka igeusé bak gob. Pageue lampôh gob ka igeusé ateueh geutanyoe. Atawa bak tajak u blang ka rhot meutatak ateueng gob, sehingga ateueng luwah, luwah, luwah juju. Sira tatak ateueng meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Blang gob ubeuet juju, ubeuet, ubeuet, ubeuet. Jadi, ratéb salah pakék dum. Peureuté lagée ureuëng peuratéb keu aneuk. Nyan kalon. Nyan rata-rata ureuëng syiek meunyoe peuratéb aneuk, teutap tujuan ratéb untuk teungeut aneuk, kan? Nyoe. Dan icok aneuk nyan, peue tanyoe kheun, "La ilaha illallah." Nyang meunan, mak? Teungeut bagah boh até ma. Ka nyang meunan? Mandum-mandum ureuëng syiek peuratéb aneuk untuk teungeut. Padahai tujuan ratéb untuk kalimah thaibah, untuk peuturi Allah bak aneuk. Mak geuyue peuratéb aneuk nak teungeut. Sehingga aneuk geutanyoe watée rayeuk le teungeut ngon jagai. Nyan salah meunan, mak. Jadi bék tujuan peuratéb aneuk untuk teungeut, bék, untuk tapeuturi Allah bak aneuk. Keupeue tujuan? Supaya aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk peunyajuk mata. Kiban lé aneuk peunyajuk mata nyan, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Jadi aneuk peunyajuk mata nyan ijak sikula hana payah tayue. Ijak beuet, ijak keudroe. Akai cukôp gét, mak. Asai woe rumoh. "Assalamualaikum, mak." "Waalaikumsalam." Icok jaroe mak icium. Icok tah ilhat, icok bajée ilhat, icok ipatu ipeuduek bak teumpat ipatu. Kemudian ya istirahat. Cukôp meutuwah aneuk meutuwah nyan. Meunyoe na ureuëng tuha duek bak keudè, meunyoe teungoh na honda itreun, hai kocok gas honda. Meunyoe na ureuëng syiek bak jalan, ibi saleuem. Cukôp meutuwah ju aneuk nyan. Pakon? Karena memang anak penyejuk mata. Karena aneuk penyejuk mata nyoe mak, dia aktivitasnya, akhlak jih cukôp gét ngon Allah Taala dan cukôp gét ngon masyarakat dan cukôp brat gét dengan makhluk-makhluk Allah yang lain mak. Na cit nyang model nyang keudua. Aneuk nyoe musoh bagi mak. Aneuk nyoe musoh bagi ayah. Nyoe keuh nyoe neukheun lé Allah, "Al-malu wal banun wa zinatul hayah." Harta dan aneuk nyoe musoh bagi gata. Artinya apa? Cukup jai seorang ayah yang gagal jeuet keu asoe syurga, jeuet keu asoe neuraka, gara-gara aneuëk, Teungku meutuah. Pakon? Karena ukuran sukses seorang ayah ketika mampu menyelamatkan istri dan anak-anakmu daripada api neraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Maka mak, tanyoe harus kerja sama. Kiban makna kerja sama? Meunoe. Ketika suami geutanyoe kadang tuwoe bak geupeugah, "Dek, jaga maruah beugét-gét, jaga wibawa, bék peudeuh-peudeuh aurat." Kadang suami geutanyoe tuwoe, maka bantu lakoe geutanyoe mak. Bék malam nyoe sagai rapi keudeh pakai jilbab. Jilbab rapi kan, bajée rapi. Ban singoh beungoh ka geuduek lom bak traih rumoh. Jilbab ka hana lé, daster ka raya takueh, dipaneuk sapai, meugantung lom, tabung gas bak jaroe, meuwée-wée seupanjang jalan. Na jilbab pih lagée haba nyan, nyoe inoe geupeuduek jilbab. Nyoe kiban taneuk tôb ulée meunan mak meutuwah. Sementara dalam syariat, satu helai rambut yang kamu nampakkan, nyan mak meutuwah kan, peuet droe ka taculok ureuëng agam lam neuraka lé sineuk ôk geutanyoe. Nyang peurtama, gara-gara aurat geutanyoe ureuëng inong, tamong ureuëng syik dalam neuraka. Nyang keudua, lakoe geutanyoe. Nyang keulhée, aneuëk agam teuh. Nyang keupeuet, aduen teuh atawa adoe. Nyan ban resiko geutanyoe nampakkan aurat mak meutuwah. Maka mak, hai, jaga aurat beugét-gét. Bék asai keu ho nyan jak bak pesta. Asai ka jak bak pesta nyan hana meutateuoh piléh pakaian meutuwah nyan. Rayeuk ubeuet, rayeuk ubeuet, rayeuk julom keudeh. Sang-sang putri duyung. Baik meulamu putri duyung inoe itam pui nyoe. Hana putri duyung inoe mak. Hanjeuet meulamu, hanjeuet kapuk-kapuk. Bék agak laén-laén tanyoe. Jaga wibawa, jaga maruah adék nyang dara-dara meunan cit, nyang jak kuliah, jak kuliah beubeutôi-beutôi, jaga maruah, jaga wibawa. Ingat wajah mak, ingat wajah ayah. Bék jeuet geutanyoe aneuëk nyang peumalée mak, bék jeuet geutanyoe aneuëk nyang peumalée ayah. Mak hék that bak geupeulahé geutanyoe lam donya nyoe aneuëk meutuwah. Bék singoh gata ka jiôh ngon mak, gata ka jiôh ngon yah, ka jak kuliah. Itu cerita lé Mariana, bak dua-dua, sinyak ho hana deudeuh ka jak kuliah, ho jak kuliah Banda Aceh. Jurusan Akper. Alhamdulillah, seulama ijak kuliah u Banda Aceh sinyak lôn kana péng. Kai kirém-kirém péng keunoe u Tampui. Dua-dua buleuen, dua-dua uroe kirém lé 300. Geutanyong lé ngon geuh, peubuet sinyak ideh, imukat-mukat. Peue imukat? Skincare. Meujam-jam poh 3 malam nyang intat skincare. Nyan thang geuseuôt lé ngon kon skincare geumukat. Peue cit? Martabak. Bék. Geutanyoe bék ikuti gaya-gaya gob nyang udeb lagée jahiliyah, nyang tidak menutup aurat, nyang asai ka seupôt, cok honda, ka keudeh u Pasi, tah bak jaroe, gaki uneun ka wie, gaki wie ka uneun. Ka peuteumé, peuék keudeh bak TikTok, peuduek musik. Alah na efek nyan. Meunyoe hana efek kan? Meusoe pakai tan TikTok nyan. Bék. Hai, nyoe dari até kupeugah. Hei, nyoe dari até lôn peugah. Jaga maruah, jaga wibawa. Eh? Luweue keutat nyan, bajée keutat nyan keu pakaian tanyoe, bai pakai lé gob teuh. Kan ata geutanyoe nyan, mak geutanyoe ureuëng salehah, ayah geutanyoe ureuëng saleh. Nyoe mak kan? Mak, na bangga neuronoh aneuëk dara neuh batat? Na susah neuh? Susah. Meuseu beutôi-beutôi brat susah neuh? Ka. Meuseu nyoe aneuëk dara, nyoe leumo. Meugreb ka iazan. Nyoe mandua gohlom iwoe. Leumo gohlom trok rumoh, sinyak dara pih gohlom. Kira-kira nyoe toh na seutôt ilée, leumo peue aneuëk dara? Leumo, jujur. Ai, meuseu kan, ka iazan meugreb. Kan ka geuwoe. Geukheun lé aneuëk miet, ikheun lé ma aneuëk miet, "Bang, leumo hana iwoe lom, si dara pih gohlom, buet ka seutôt leumo ilée." Syedara eunteuk iwoe keudroe. Nyan meunyoe meunan kira-kira, soe peunteng leumo ngon aneuk dara? Ha, meunyoe meuhai, soe meuhai leumo ngon aneuk dara? Meuhai aneuk dara, watèe mayam leumo padum saboh? Ha, jadi mak, jadi kakak-kakak nyang ka rayeuk kan? Nyang bèk ikut-ikuti nyang pulang bak TikTok nyan. TikTok nyan sikon teumpat geutanyoe nyan. Jeuet main TikTok jak seubar-seubar keubaikan mantong. Cukup anco aplikasi TikTok nyan, beutôi lôn peugah. Ureueng umbar aurat inan, ureueng mupakè inan, dumpeue inan. Nyan kon teumpat geutanyoe, mak geutanyoe ureueng gèt-gèt, ayah geutanyoe ureueng bèrèh-bèrèh. Bèk ikuti gaya-gaya gob. Nyan ureueng-ureueng juhala inan. Bèk asai ka buka TikTok ka goyang-goyang. Astagfirullah. La haula wala quwata illa billah. Jangan, jangan ya, Dek, ya. Jangan, Kak. Meunyoe rot nan tapeugah, nyan dari sisi nyan. Kiban cara tapeugah Rasulullah tersenyum kepada geutanyoe umat? Hana mungkin Rasulullah tersenyum. Neukalon uroe nyoe Aceh nyang notaben di Aceh, narkoba nyang sabe nyang peue mak. Meuton-ton iteumé. Sehingga aneuk Aceh uroe nyoe ka lheueh pungo ngon sadar. Ipeuduek bak beurita Serambi nyan, 37 ribèe droe leubeh kureueng ureueng Aceh ka abéh pungo. 37 ribèe. Nyan na nyang ipasu. Sehingga uroe nyoe neukalon di Aceh. Na aneuk poh ma, beutôi? Na aneuk poh takue yah, beutôi? Na aneuk uroe nyoe meu'ah bahasa gata, sidroe kakak meuzina ngon aduen nyan, beutôi? Jameun ubeut-ubeut droe, na neukalon model-model meunan di Aceh? Na neukalon jameun ubeut-ubeut droe nyoe, saboh yah, saboh ma meuzina? Bahkan beurita baroesa, sidroe ayah, sidroe ayah ngon meulintèe meuzina. Coba neubayangkan, sementara mereka sedarah, adoe nyan darah teuh, seudarah jih, dumban jeuet ta-um jih, dumban jeuet tamat adoe teuh jih. Pakon? Karena keukuatan nafsu nyang na bak geutanyoe ka geupadamkan lé Allah Subhanahu wa Taala. Man lantas pakon na teujadi peurzinaan antar seudarah? Maka neukheun, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap darah, daging, tulang belulang yang bersumber daripada harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Pakon geularang pajoh harta hareuem lam syariat? Pertama, hifdzul mal, untuk geujaga keulestarian harta. Dan harta hareuem nyoe pakon geularang mak meutuwah? Jika geutanyoe terus-menerus takonsumsi harta hareuem, nyan keukuatan nasab, keukuatan darah nyang na bak tuboh geutanyoe akan pudar, sehingga bersentuhan ngon adoe teuh meuri bergetar tuboh. Naudzubillah. Ka lagèe lam sinetron di Aceh uroe nyoe. Mertua selingkuh sama menantu. Kacok mertua kapéh bak tamèh beumaté geuh. Coba neubayangkan, ilôn hai kupiké mak. Man uroe nyoe kiban solusi? Ilôn hana peureulèe lôn tawarkan le-le that solusi. Nyang peurtama, solusi nyang lôn jeuet bi lagèe neufeureuman lé Allah Taala. Neucok bang peurumoh neuh, aneuk neuh, neuduek neumeusyawara. Kheun bak aneuk, kheun bak peurumoh, "Dek, lôn peumimpin keuluwarga." Beutôi? Jadi kiban teuma? Kiban cara droe keu beuseulamat daripada api neuraka, aneuk teuh beuseulamat. Man droeneuh keu hana seulamat lôn bèk lé kapiké leukah. Nyan meuseumeunang ka hana taoh teumiké nyang meunan. Jadi watèe tapeugah musyawarah beuseulamat lam neuraka, nyoe droe teuh ju ilèe beuseulamat. Ladôm makna lakoe geutanyoe sibok beuseulamat geutanyoe lam neuraka, droe geubloh ju. Nyan ka hana elok meunan. Jadi dua teuh. Jadi kiban cara tapiké dek, nyang tanyoe kon nyoe udép dari nol dan sampai nyoe hak mantong bak nol. Meunyoe bit dah takarat maté keumah teuh. Udép lam donya siat sagai, alèh nyan maté seuleusai. Na seuleusai? Hana. Ipat di makbarah hai, alam kubu. Ipat, pat kuburan inoe mak? Ipat i tanoh. Lam seupôt nyan. Iruet teuh lé tanoh. Peureuté lagèe tajak tanom droe teuh rab binéh laôt. Neujak rab binéh laôt, neucok cangkôi saboh neukueh. Keumudian neulôb. Keumudian yue dho di bak ureuëng. Neukalon kiban irueng nilai laôt nyan. Dr, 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 irueng. Ureuëng lam tanoh juga demikian. Mak geutanyoe nyang ka lheueh tatanom keunan. Ayah geutanyoe juga demikian. Apa yang sedang geualami oleh mereka? Pertanyaan jih, kira-kira mak geutanyoe peue buet geuh saat nyoe inan? Ayah geutanyoe peue buet geuh? Aci neupet mata keuh, deuh aktivitas yah geutanyoe, ma geutanyoe jameun. Lam blang geuh simalam beungoh. Lam glé geuh. Geuharkat simalam beungoh sehingga na rumoh teumpat tatinggal geutanyoe uroe nyoe. Na tanoh blang teumpat tameumueng meubacut sapo. Na lampôh teumpat tameukeubon. Nyan jameun bak geumita ata nyang korban ibadat geuh. Tapi geutanyoe aneuëk, kadangkala dari bunoe sampoe inoe hat meusigoe gohlom tameudoa keu ma teuh. Meusigoe gohlom tameudoa keu yah teuh. Maka pakon almarhum mah Abu di Paya Pasi, salah saboh neupeugah lé almarhumah Umi Abu di Paya Pasi, keubeurkahan umu gadôh, keubeurkahan rezeki gadôh, apabila anak itu sudah melupakan orang tuanya. Maka geupeugah lé Umi Abu di Paya Pasi, geutanyoe aneuëk harus meudoa keu mak dan keu ayah siuroe simalam 17 goe. Pakon beu-17 goe? Kareuna geusamakan deungon jumlah rakaat seumbahyang. Sebagaimana rakaat seumbahyang 17 boh rakaat, maka meudoa keu mak keu yah 17 goe cit. Pat posisi tameudoa nyan? Bak "Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." Seuleusai baca Fatihah, baca "Rabbighfirli wa liwalidayya," baru tasambong, "Amin." Maka teungku imum watée geudong imum nyan teutap geubaca doa nyan ilée. Maka geutanyoe makmum bék ka hambo ju amin lé kah. Ka preh ilée amin teungku imum. 17 goe geuyue meudoa teungku, nak beureukat umu. Kiban lé makna beureukat umu? Umu nyoe lam ibadat nyang geukheun beureukat umu. Umu lam keubaikan nyang beureukat geukheun. Keutika umu hana lé lam ibadat, hana cinta lé keu iéleumé, ka brok akhlak, ka brok akai, nyan tanda hana lé beureukat umu geutanyoe. Makanya neukalon uroe nyoe sumber keususahan geutanyoe aneuëk. Sumber malapetaka geutanyoe aneuëk. Ka rata-rata durhaka ngon mak. Ka rata-rata durhaka ngon yah. Rata-rata teungku. Rata-rata beudosa ngon ureuëng syik. Beudosa ngon ayah nyang hana gét akai ngon yah. Naudzubillah. Summa naudzubillah. Maka, woe bak cit neukalon inoe. Droeneuh meunan cit singoh. Watée geutanyoe ka meuninggai, nyan lagée mak geutanyoe cit, lagée ayah geutanyoe cit. Meuseu geutanyoe aneuëk uroe nyoe hana teuingat keu mak, hana teuingat keu ayah, maka aneuëk geutanyoe wajéb dilupakan geutanyoe. Kareuna muhsinatun muhsinina, kiban ka peulaku ureuëng syik keuh, meunan ipeulaku kah lé aneuëk keuh. Sama deungon nyoe buah kurma, karma keuh. Kon buah kurma, karma. Kiban tapeulaku keu aneuëk jameun, keu mak teuh, nyang keu meunan ipeulaku lé geutanyoe, ka hana meuleset ata nyang kan? Na meuleset mak. Hai, peue meunan na meuleset nyang akai droe teuh mandum. Kah, woe bak that. Maka uroe nyoe neukalon harta hareuem nyan cukup meureubah. Praktek riba, ya kan? Perjudian, nyoe. Depo, hana meuteumé depo-depo pih dum. Depo keunoe, depo keudeh, bék mak. Bék, jaga beugét-gét. Pajoh, ilôn teuingat lôn ubeut-ubeut tanyoe jameun. Geubeudôh mak geujak u blang. Beutôi. Seupôt geucok péng, 60 ribée geupuwoe u rumoh. Sira geuwoe, geubloe eungkôt. Lheueh geubloe eungkôt, geupuwoe u rumoh. Geuba bak kama manoe, geupising, geukoh-koh. Lheueh geukoh-koh geutagun, lheueh geutagun geupeuék ateueh meja makan. Geuhôi aneuëk geuh. Duek di sampéng. Geupeuab lam babah aneuëk. Peue treuk isyarah? Seolah-olah geukheun lé mak, "Neuk meutuwah, lagée nyoe kupeuab nyang haleue lam babah kah, beumeunoe kapeuab nyang haleue lam babah lôn jika lôn ka tuha teungoh beuh." Nyan seolah-olah. Tapi geutanyoe aneuëk kadang-kadang terlalu peka. Han deuh tadeungoe peue treuk seruan orang tua kepada seorang anak. Sehingga geutanyoe aneuëk haleue hareuem hana peureulée tahu. Nyang penting mak beuseunang. Nyang penting ayah beubahagia. Hai, mak dan ayah hana bangga geuh seunang deungon harta kuto beuh. Hana nunggu. Maka pakon Rasulullah itu hadir? Gimana nunggu? Ha. Maka pakon Rasulullah itu hadir? Hadir Rasulullah membawa akhlak, geuajarkan 13 thon, 23 thon Rasulullah geujak dakwah. Geujak sampaikan etiket, keyakinan kepada umatnya. Geujak sampaikan tauhid, geujak sampaikan fiqah, geujak sampaikan tasawuf. Keupeue tujuan? Supaya umat Nabi Muhammad nyoe hidup dalam pondasi akhlak yang baik. Seorang anak uroe nyoe ka gagal akhlak jih keu mak jih. Ka gagal akhlak jih uroe nyoe keu yah jih. Sehingga aneuk geutanyoe uroe nyoe cukôp gasa-gasa ngon mak jih. Cukôp gasa-gasa ngon yah jih. Bèk peusalah aneuk, lagèe geukheun lé ureueng tuha jameun. Bèk peusalah beuneung ilôb lam jarôm. Bèk peusalah jarôm ilôb lam ija. Bèk peusalah aneuk pakon hana taát keu lôn, tapi tanyong bak droe pakon neupeulahé aneuk nyang model meunan. Boh kah? Aneuk-aneuk nyang kana nyan kira-kira na seunang até neuh? Ya agam-agam. Ha, seunang, meuri agak u bacut bantu kan. Droe keuh nyang muda-muda, droe keuh nyang muda-muda nyan. Nyang teungoh ka mita raseuki, nyang teungoh kajak meurantau i Medan, i Jakarta, i Malaya, keu soe ka mita raseuki? Meunyoe kon untuk kapeuseunang ma keuh, meunyoe kon untuk kapeuseunang yah keuh, kapeugöt pasport, kabloe tiket, kawoe. Kaduek inoe tampui keudroe keuh, kajak u blang keudroe keuh. Teutapi meunyoe niet kamita raseuki, kapeuseunang mak, peuseunang yah, seumoga kaya kah. Amin. Droeneuh mak, meunyoe aneuk neuh kaya na bangga neuh. Bangga. Meunyoe meulintèe neugasien na bangga neuh. Ha, meuri, ha. Soe droeneuh, soe bangga neuh meulintèe gasien ngon meulintèe kaya? Ka, meulintèe neuh kaya, tapi hana ileumèe. Sidroe teuk gasien, tapi na ileumèe, toh neupiléh? Hau patéh kèe. Mungken. Hai lakoe gasien. Gasien, tapi na ileumèe. Nyang saboh teuk kaya hana ileumèe, toh neupiléh? Ha, tapi meunoe logika jih meunyoe piléh gasien. Neubayang ju jih nyang na keukayaan tok Honda Revo saboh. Plat hana, pajak ka maté. Iwoe u rumoh nyan, ija krông ka geuten. Keupiah ka lagèe boh seutui. Meunyoe meulintèe nyang kaya jih, walaupun bangai hana ileumèe agama, iwoe itampui keunoe ngon Innova iwoe. Pajero Sport, paleng kureueng Fortuner. Itanyong lé ureueng, "Hai, tawoe lé rumoh droe keuh, mewah-mewah that kau mantong." Alah, han keuh nyan hai meulintèe lôn. Lakoe Desi nyang jak kuliah i Banda Aceh uroe nyan. Geukheun lé ngon kamita keu lôn saboh, hana lé tok saboh lam donya nyoe. Iwoe nyang saboh teuk, dreh-dreh teungku nyan, sira geuwoe geumeuratéb bak babah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Sira geuwoe teuh Honda Revo brôk nyan. Geuketok pintoe. Rajin la geujeuet. Lakèe meu'ah teungku beuh, hana sapeue na, beudôh meulintèe geuh. Geupike ureueng mita deurma. Na akai meunan? Hana, nyan akai, hana nyan dongeng. Na akai meunan keu ureueng? Hana. Tanyoe mulia adat Meusé tanyoe teungku, adat meulintèe, adat beugasien that teungku tanyoe kan teutap meulintèe deh kan. Man cara ngieng sagai beda ka nyoe. Meunyoe meulintèe neukaya nyan acara-acara maulid meunoe kan ka neutelepon, "Pat keu nyak Muhammad, kawoe hai, nyoe ka maulid, malam na dakwah." Nyang kaya jih siat telepon. Meunyoe nyang gasien jih payah tanyong, "Mak, ka lheueh maulid?" "Ya Allah, ka lheueh tuwoe kupeugah." Nyan, bèk nak peugah beutôi hana jeuet meunan, na jeuet meunan akai nyan. Ka, akhlak Rasulullah na meunan. Buka, meuseu lôn tanyong sigoe teuk, na cinta neuh keu syurga? Cinta, pat bukti? Ah, ibadat. Nyang keudua, na cinta neuh keu Rasulullah? Cinta, pat bukti? Kon, bèk lé that-that. Ketika pertanyaan yang kedua yang sama, maka jawabannya adalah cinta kepada fakir miskin, ma. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi tapeugah pengakuan diri bahwa kita mencintai Rasulullah, maka buktikan lewat mencintai fakir miskin. Maka dalam maulid lagèe nyoe peue nyang inti jih, ma. Pertama, tingkatkan ketakwaan kepada Allah, taat kepada Allah, berbuat ibadat, sembahyang bèk tinggai-tinggai, mita ileumèe agama. Geutanyoe ayah nyang mita raseuki berjuang, pejuang nafakah, usahakan watèe mita raseuki, bèk tinggai sembahyang, bèk tinggai majlis taklim. Cok raseuki beutôi-beutôi nyang haleue puwoe u rumoh, bèk meujampu deungon péng kuto. Geutanyoe lam gampông beukompak, rumoh tangga damai, teuntram, insya Allah nyan ka beureh udeb. Cok aneuk keubah lam dayah. Na jak beuet 3 thon, 6 thon, tatanyong ka jak kuliah, peue ka lanjut beuet, lôn jak kuliah, jak jok kuliah. Peugah bak jih, jaga maruah, jaga wibawa, bék batat-batat neuk beuh, gét mak, jak jok kuliah. Droe keuh kakak, ilôn bah dayah mak, tinggai dayah. Peue nyang ka sibok that udeb nyoe. Droe keuh aduen kiban, ilôn keuneuk meurantau, jak meurantau. Jadi kan, seubeutôi jih kan simpel that udeb. Na aneuk teulimong nyang jak u dayah, jak u dayah aju. Nyang jak kuliah, jak kuliah aju. Meuseu na aneuk dara tari bacut. Tanyong bak jih, kakak ho sambông, lôn mak akeuper. Ha, jak jok akeuper sabab jih tari. Taeu nyang itam-itam lagée thon nyang ijak hana tinggai tanoh, eh. Ha, jak jok u dayah. Kah nyan ka jak u dayah, na meurumpok lakoe keu teungku tu. Pokok jih nyang han ék meuibleuet pih jak jok u dayah. Giliran nyang tari-tari kunu igleh keuieng ilinték muka gaya ureuëng nyoe, jak jok kuliah 2 buleuen, gaya pajoh. Uroe nyoe lam dayah hana jaminan seulamat aneuk teuh, pulang luwa dayah. Nyoe. Lam dayah hana jaminan keuseulamatan aneuk. Contoh kupeugah. Iwoe i dayah, langsong trok rumoh itanyong gunci honda pat. Bak bantalan. Toh gunci honda, toh péng, icok HP, iculok lam kéh, bak keudè kupi ija. Peubuet ih. Game. Game, game, game. Ka tajak nyoe aneuk nyoe, iseumayang dan. Iseumayang payah tapeuingat. Nyan dayah. Nyang peureulée dan peugah putra, lam dayah hana jaminan seulamat aneuk. I luwa dayah parah lom. Walaupun uroe nyoe ureuëng iseurang dayah dengan oknum-oknum nyang padum-padum droe oknum yang dihancurkan almamater dayah sehingga disamakan dayah di Aceh. Ureuëng-ureuëng nyang benci keu dayah, iseurang dayah. Dipoh mental dayah. Itulah gambaran akhir zaman. Maka mak meutuwah, jeuem pih ka poh 12 lewat, ka seb nyoe. Tameulakée bak Allah beubeureukat. Keusimpulan nyang peurtama, taat keu Allah, ibadat bék tinggai-tinggai. Nyang keudua, geutanyoe aneuk bék durhaka keu ureuëng syik. Nyang keulhée, terus taat beuribadat. Nyan nyang inti that-that. Nyang keupeuet, terus cinta Rasulullah, ikuti jejak perilaku Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ja'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma ja'al akhira kalamina wa kalami walidina wa ustadina inda intihai ajalina biqauli la ilaha illallah. Allahumma ja'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi. Akhirul kalam, as'adakumullah fid dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.